Jalan bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, pakat ureuëng nyang meuiman tamong." Maka Nabi Musa neukheun, "Soe meuiman keu Allah dan Rasul, nyang patéh keu Allah, nyang patéh keu Rasul, meunyoe meunan silakan tamong lam laôt." Beudôh tamong lam laôt, plueng laju kareuna ka jeuet jalan. Teunyata ka troh Nabi Musa bak teungoh, meutroh teuk Fir'aun dan pasukannya. Teugleng Fir'aun, teudong Fir'aun bak binéh laôt. Pakon? Ikalon lam laôt na jalan kôb lagak. Teukeujot Fir'aun, hantom ieu na jalan lam laôt. Ingat Fir'aun, nyoe anggaran thon padum ipeugöt. Lagak that jalan. Lagak that jalan watée nyan. Nyan padahai mantong Fir'aun lagak jalan. Beda that ngon jalan geutanyoe lawét nyoe. Rupanya hadirin yang berbahagia, ibeudôh Fir'aun itamong cit dan pasukan. Watée ka troh bak teungoh laôt, Allah neukheun lom bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Geucok tungkat, puam, geupéh lom, meusambong laôt. Lham Fir'aun lam laôt, seulamatlah Nabi Musa dan pengikutnya. Maka Yahudi bak watée nyan, karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa, dan ureuëng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Maka karena awaknyan bersyukur kepada Tuhan mereka, berterima kasih dalam bahasa geutanyoe kepada Tuhannya yang telah menyelamatkan Nabi Musa daripada kejaran Fir'aun dan menenggelamkan Fir'aun, geupeulham Fir'aun, maka dengan bersyukur nyan mereka hana deungoe, ya? Puasa, Yahudi puasa. Nyan icerita bak Nabi Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Meunyoe nyan alasan kapeugah, leubeh utama lôn, leubeh patot lôn, lôn puasa keutimbang kalian mandum. Daripada gata-gata leubeh utama lôn puasa." Maka Nabi pun berpuasa di 10 Muharram. Sampai geutanyoe na peundapat ulama supaya bék meuhi that, karena meusigoe that ngon Yahudi uroe nyan, maka sunat tatamah uroe Tasyu'a. Na muphom mi Tasyu'a? Uroe keu-19 Muharram. Maka sunat puasa Tasyu'a dan uroe keu-19 ngon uroe 10. Ya, ngat khilafiah bacut ngon Yahudi. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya nyoe keuh neukalon, dub Yahudi bersyukur kepada Tuhan karena selamat Nabi Musa. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa. Geutanyoe pakon tapeugah khauri Maulud? Bersyukur kepada Allah. Pakon? Kon seulamat Nabi Muhammad, seulamat geutanyoe gara-gara wab lahé Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh jahiliyah, jipoh ureueng inong udeb-udeb, maté ureueng inong. Man gara-gara seulamat ureueng inong, kan payah tabersyukur tanyoe agam. Geuseuôt lé ureueng, keupeue tabersyukur teungku tanyoe agam, ureueng inong sagai seulamat. Hai, gara-gara na ureueng inong na tanyoe agam. Aci bék na ureueng inong mandum tanyoe pat taneuk teubiet lam tembok. Meunyoe meunan berterima kasih, nyoe keuh berterima kasih kepada Allah, bersyukur gara-gara lahé Nabi Muhammad, peugöt khanduri Maulud, syukur ya Allah ka neupeulahé Nabi. Dan Maulud kali nyoe sangat luar biasa. Lahé Nabi bertepatan 12 Rabiul Awal hari Senin. Itanyoe pipah singoh uroe 12 Rabiul Awal. Luar biasa nyoe. Ya, nyoe jareueng teuingat ureueng. Ya, nyan payah tapeugah-peugah nyan. Jareueng teuingat, lagée ureueng teuingat keu Muharram keunan. Muharram tahun baru Islam. Nyan le ureueng ka tuwoe. Brat laju tuwoe ureueng di Aceh. Sampai baroesa nyan memperingati tahun baru Islam konser ipeuduek. Tuwoe bahwa nyan 1 Muharram, hari tahun baru Islam. Keujeuet payah tapeuingat-ingat keulayi nyoe, bék sampai tuwoe teuh lom. Nya, nyoe brat tuwoe nyoe, peue lom ka meujampu-jampu, tanyoe uroe nyan paih. Watée tahun baru Islam, ipeuduek konser, nyoe watée Maulud, ka na pon, tanyoe. Isra Mi'raj enteuk lheueh peue lom. Pokok jih leungkap barang ya, Aceh. Ha, meunyoe meunan nyoe bersyukur. Jadi bersyukur nyoe payah, Teungku, payah bersyukur. Payah that-that bersyukur. Allah sampai neukheun teuntang bersyukur nyoe, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe katuoh bersyukur, kheun Allah, nyan akan kutambahkan, la azidannakum, pasti akan kulipat gandakan. "Wa la in kafartum," tapi jika kamu kufur, kata Allah, "inna adzabi lasyadid." Jadi kalimat inna nyoe, meunyoe bahasa ureueng beuet nyoe taukét, Teungku. Nan teu'oh tokét, inna kheun Tuhan keubiet-keubiet. Artinya pasti. Nyoe brat ancaman Tuhan kepada orang yang tidak pandai bersyukur. Inna adzabi, tunggu azabku, lasyadid, brat that azab lôn meunyoe hana kateu'oh syukur. Jadi sesuatu nikmat Allah yang payah bak manusia itulah bersyukur. Ureuëng Aceh jameun supaya ngak bersyukur ureuëng Aceh nyoe bék putôh-putôh bak babah syukur. Iji syukur nyan na padum macam ié. Syukur ngon babah alhamdulillah, syukur ngon babah. Tapi syukur deungon laén. Syukur ngon nikmat, geubri harta, cok harta ba bak teumpat nyang geuyue lé Allah. Geubri keuseuhatan, pergunakan keuseuhatan, geubri jabatan, pakai bak geuyue lé Allah. Nyan syukur dalam bentuk yang lain. Tapi syukur dengan mulut, alhamdulillah, terima kasih bahasa Indonesia. Nyan ka iba makanan laju. Nyan bék tuwoe, alhamdulillah. Nyan nyoe hana peue tapeugah ilée, Pak. Lakée meu'ah. Adak meutapeugah that hana soe deungoe, makanan mata mandum ateueh nyan. Ureuëng Aceh, hana tateupeue kai ureuëng Aceh. Nyan barô kuéh nyang ibi hana geuteumeung deungoe dakwah. Meunyoe na ureuëng dang luwa, soe nyang teubiet 100 bru teubiet mandum lôn tinggai. Bah bagi nyan ju lé, bagi ju. Nyang han sép ié keudeh bak kulah jak. Ka, ka. Droeneuh hana peue ragu mi teutap trok ukeue neuh. Ya, insya Allah mandum malam nyoe meurumpok. Meunyoe meunan ci neukalon, bahasa ureuëng Aceh jameun syukur, untông. Bak babah ureuëng Aceh na bahasa untông. Untông nyan alhamdulillah, syukur. Aceh neu ureuëng Aceh ka sabe-sabe untông nyoe kan? Meusi teukeudi siap banjir. Oh, banjir itamong ié lam rumoh. Watée ka tho rumoh geukheun lé po rumoh. Untông itamong ié mantong neuku hana ngop bubông. Untông. Padahai rugoe cukup jai ka. Oh, siap punoh mandum, siap ié ka punoh bubông-bubông ngop. Teududoe abéh itreun ié barang tinggai geukheun. Untông barang tinggai dalam hana hanyot. Untông, padahai ka rugoe. Teukeudi reuloh rumoh-rumoh mandum geuteumeung plueng geukheun, untông seulamat kamoe teungku meuteumeung plueng malam nyan. Rumoh ka abéh mantong untông. Reubah honda bak jalan pum, anco honda geukheun, untông honda anco ureuëng po seulamat. Padahai peue untông honda pih hana abéh kredit lom. Puam patah aki geukheun, untông patah aki teungku igila lé moto, adak meumeuculok ulée, abéh teungku abéh. Untông, aki ka patah mantong untông. Tuop igila ulée lé moto, untông meuninggai di teumpat laju adak meuhan, na peue tapeulara di teungoh maté teungku, mantong trok bak maté ureuëng Aceh untông. Meunyoe Cina teungku CBO sagai, haiya, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe rugi Cina. Nyang keujeuet padahai awaknyan kok kaya-kaya, tapi bak babah lu gila, lu gila. Aléh kah pungo, aléh jih rugi. Rugi lah. Rugi peugah. Tanyoe ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Untông nyan syukur. Jadi bersyukur sesuatu yang sangat payah. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yashkuril qalil, lam yashkuril kasir. Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Ureuëng meunyoe hana itu'oh berterima kasih yang sedikit, tidak akan pernah pandai berterima kasih yang banyak. Meunyoe niet hana itu'oh syukur, entah le leubeh. Leubeh lom hana itu'oh nan tu'oh. Nan tu'oh ureuëng hana geusyukur teuh leubeh. Aci neueu meunoe contoh. Ladôm kan, watée ka le hana tu'oh syukur. Ladôm na ureuëng gasien, teuh gasien gét geuh. Meunyoe sidroe ureuëng inong, rok panyang, meuhijab krông, meujileubab, lagak geuh keudeh meututôp aurat. Adak hana lagak hi geuh lam agama gobnyan lagak. Pakon tutôp meugeubi raseuki Tuhan. Pluek panen. Watée panen bak sawét, panen bak udeueng meureumpok péng, ban meureumpok péng geujak bloe Honda saboh. Pam geubloe Honda, kana Honda baru. Teuh geujak ngon lakoe ka meulayi duek péng i likot. Ka geupéng. Alèh nyan ka ban kana péng bacut, ka meulayi bloe siluweue keutat. Ngon iluweue lejing ka geusôk. Ha, nyan ka iluweue lejing, ka meuhi keutat bacut, baru na aneuk teuh kana ka hana tu'oh syukur. Pluek na moto, ban na moto Teungku, masya Allah, ileue keutat, bajée pas, teuta-eu teugeurihing-geurihing ngon igoe pakèk kawat, i kacamata ubé-bé kaca pion Honda siblah-blah. Diôk meugeurubang ka jeuet keu janda pirang nyan. Dilakoe aneuk kalon ban siap geubri lé Allah ka na Avanza lawét nyoe, ka keunong moto mewah bacut tetreun, ka ngon ileue puntông, pakèk silop Swallow, beumeuhi Cina ba manok i Medan. Nyang barakon cit siluweue panyang meuija krông, ban ka na moto mewah tetreun ka ngon siluweue pun. Nyoe kon mandum lôn keumeung peugah, tanda ureuëng tidak pandai bersyukur. Nyang keujeuet peugah lé Allah, meunyoe niet hana ka tuoh, teuleue leubeh lom. Ka, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng nyang han tuoh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya, neueu geutanyoe ngon manusia hana tatuoh berterima kasih. Terima kasih kepada manusia, hai, sidroe aneuk terima kasih kepada ureuëng syik nyang ka geupeulahé. Itanyoe uroe nyoe kadang-kadang teudeungoe bak dakwah, teudeungoe sabe-sabe ureuëng peugah, "Syurga di bawah telapak kaki ibu, syurga di bawah telapak kaki ibu." Na hadih lom, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga yub tapak aki ma, ka keuh meutapeutimang teuk ma sabe-sabe, padahai dub na hék yah. Beutateupeue lé geutanyoe syurga yub tapak aki mak, tapi aneuk gunci yub tapak aki ayah. Bék lheueh meurumpok syurga ka hana aneuk gunci. Itanyoe bak peutimang keu ma sagai gét that-that ngon ma, ayah jeuet meunan-meunan, padahai dub na hék ureuëng agam. Udeb kamoe agam nan tuoh mi. Hai mi eu, udeb kamoe agam lagée kartu pin keunan, patai kheun kartu ATM. Lagée kartu ATM. Nyang kartu ATM Teungku asai beutôi tapasoe lumbôi pin, padum nyang tateugon iteubiet, asai péng na i dalam. Siap teugon kode pin, masukkan bahasa Indonesia tateugon, masukkan kode pin anda, lalu tekan pulan, lheueh tateukan kode pin, alèh nyan nominal padum taneuk teugon, 200 ribèe, 200 iteubiet, 100, 100 iteubiet, tateugon 500, 500 iteubiet, tateugon 5 juta, 2 juta iteubiet. Teududoe teuh ka habéh péng, hék tateugon-teugon, iteubiet inan, "Maaf, saldo anda habis." Iteunak tanyoe-tanyoe lé ATM. I kamoe agam nyang keu lagée nyan udeb. Beudôh jak mita raseuki uroe malam. Ci neukalon kamoe agam buet meukat kacang, meukat jagong, meukat balon, beudôh jak u krueng, jak macam keureuja. Hék that jeuet keu supir, jeuet keu keuneuk tulak moto meu-u. Jak bah macam-macam tewoe saban tawoe, iteubiet aneuk miet nyang ubeuet ineuk jak sikula TK, iteugon kode pin lé jih phon. "Ayah, jajan 5 ribèe." Ten, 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 cen iteubiet 5 ribèe. Leupah i TK nyan ka iteubiet nyang SD, "Ayah, ilôn jajan ayah 10 atawa 5 cit." Ka ten, ten kode pin ka 10 ilèe phon. Babah pintoe. Hari nyan na iteubiet nyang SMP, "Ayah, 20." Ten, ten, iteugon kode pin, ka 20. Ka 30. Itanyoe meurumpok péng 50, meurukok gohlom tabloe. Siap iteugon lé SMA, "Ayah, ilôn 30, ayah, uroe nyoe peureulèe puléh." Alèh nyan na aneuk miet iwoe bak dayah, "Ayah, ilôn kitab payah neubloe saboh set Mahli, ayah." Alèh nyan na tafsir, "Ayah, payah neubloe tafsir Jalalain, ayah." Padum habéh péng aneuk meutuwah, kira-kira 700 ribèe, ayah. Alah, ya aneuk meutuwah ka saba aneuk. Nyan kalon, meunyoe na péng cren keu jih lom, bèk ôk teuk tinggai, na tinggai, meunyoe le meurumpok, na tinggai meu-300 teuk i dalam, ban tateumeung tatamong u dalam, iteumeung lé mai. Habéh kode pin, i sampai iblokir ukuran. Teududoe, "Saldo anda kosong." Man peutanyong ma ATM karak jeuneulah lheueh teuh. Maka berterima kasih. Droeneuh ureueng inong berterima kasih kepada lakoe. Le that-that ureueng inong han geutu'oh berterima kasih kepada lakoe. Hai mi eu, ci sigoe-goe kan? Beuna kalkulator sajan neuteugon. Meusi neumeukawen, nyoe lakèe meu'ah, contoh. Ban neumeukawen umu 20 thon, watèe meukawen umu 20 thon. Jinoe umu neuh meusi nyang na nyang ka 50 thon umu, umu nyang 50. Watèe phon droeneuh lahé u donya sampoe umu 20. Ya, umu 20 barô neumeukawen ngon lakoe. Umu 11 siuroe, uroe lahé sampoe keu 20. Soe tukang bi bu droeneuh? Soe tukang bi bu? Ayah ngon mak, ya kan? Watèe lahé tanyoe kan manyak teuh ma ngon yah bi bu kan? Meunyoe meunan umu 20 sampoe 20 thon geubi bu lé ureueng. Uroe nyoe umu droeneuh 50, nyata 30 thon nyan, soe tukang bi bu? La. Peujeuet lalo. Lakoe. Meunyoe meunan soe le tukang bi bu, soe le ma ngon yah teungoh lakoe bi bu? Le lakoe. Peue lom nyang umu 60 ka 40 thon hidup bersama. Na ureuëng sampai 50 thon hidup bersama, lakoe bi. Kon seukeudar hanya geubi-bi bu mantong, leungkap neukalon. Kadang-kadang droeneuh ôk neuh watée neumeukawen jameun ôk neuh lagée Indomie maté kompor. Hana pre payah jak bak salon jak rebonding, nyang jok péng lakoe. Kulét neuh barakon lagée kulét lôn meunan. Lagée salée, pisang salée lhok nibong. Uroe nyoe ka meuhi putéh pleuen, geuthat le ka habéh skincare. Nyan soe bloe skincare nyan? Baroekon igoe neuh lagée jeuneurok pageue sineuk-neuk sapat. Uroe nyoe ka rapat gara-gara pakék igoe kawat. Soe tukang bi péng? Lakoe. Hana pre jak bak sablon, bak salon. Hana neujak u keudè, lawét nyoe keudè jak u rumoh. Hai cok ode barang kon trok u rumoh ikira. Meunyoe tayue lam kama, lam kama keudeh tamong. Di awak nyang intat pakék nyan ka jeuet keu syedara seupupu teuh. Ka jeuet keu syedara angkat asai ka ijak. Bu, paket. Ah, ka tamong ju keudeh u dalam. Itanyoe mudah. Keutik bak jaroe, yue kirém nyoe, yue kirém jéh, macam deungon paket. Lakoe ka payah pasoe lam paket bak L100 teukirém u laôt. Tidak pandai bersyukur kepada, beutingat neuh. Droeneuh ka lagak hi, teuneuk woe jula-jula malam, nyang lagée nyoe teuneuk woe sigoe-goe teuh, ataupun malam-malam, bék awai that neupreh beuteungeut lakoe sigoe-goe. Ci neupandang ateueh muka lakoe neuh, ya Allah. Adak pih meunan-meunan hi geuh lagée panseur watée dom uroe jih. Teungku, ya Allah, Teungku, ya Allah, hana mo tingatku. Muka geuh, ya Allah, Teungku, ka seulayeue ngon bapak lôn. Tapi nyang ureuëng bi bu ku, ya Allah. Baroekon i rumoh teuh peulom tanyoe gasien lakée meuáh mi. Tanyoe nyang gasien-gasien uroe jih baroekon inoe ka kaya. Laéh lawét nyoe ka na asé lam kama. Uroe nyoe ka na asé tageubloe lé lakoe nyan. Nyang baroekon teuh taéh cit sajan asé. Asé yuk moh ang ing, ang ing, gung lé. Tapi lawét nyoe ka teunang, ka na asé leupie meusab-sab. Beutingat. Kadang-kadang na nyang lakée nyoe lakée meuáh nyang peurumoh nyang kaya-kaya bacut, he, ureuëng nyang kaya-kaya kan. Na nyang ka dua goe, lhée goe geuba u tanoh suci lé lakoe na kan. Na, beu alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah, lhée goe ka u tanoh suci, ya Allah, Teungku, seulama lôn kawen ngon gobnyan. Watée ngon ayah lôn jameun jangankan u tanoh suci, mu tanoh mirah pat toh tong geuba meusigoe. Na u tanoh anoe uroe jih sigoe pih geuba, geuba bak ureuëng meulinggai. Tanoh mirah empat, hana teumeung ba. Ha, maka berterima syukur kepada manusia. Ha, syukur kepada Pak Geuchik. Ya, Geuchik lam gampông, dubna hék Geuchik. Uroe nyoe nyang na tateupeue cit teunak-teunak Geuchik, tapi Geuchik hana teungeut malam karu ngon peurumoh tajak bak Pak Geuchik. Na nyang poh 2 malam trok rumoh Pak Geuchik jak peugah karu ngon peurumoh geuh. Pak Geuchik nyoe lôn jak lapor peurumoh lôn pulan Pak Geuchik. I peurumoh bék neujak deungoe neuh Pak Geuchik, cit salah gobnyan. Geukheun lé lakoe, "Bék salah-salah lôn, Pak Geuchik salah kah." "Oh, bék am salah lôn, salah droeneuh, salah kah, salah." Ka karu teuh inan. Geubeudôh Pak Geuchik jak peudamé geutanyoe, leupah tawoe geutanyoe, ka karu Geuchik ngon peurumoh geuh i rumoh. Teukaru geutanyoe peudamé Geuchik, teukaru Geuchik ngon peurumoh, soe peudamé? Maka berterima kasihlah kepada Bapak Geuchik. Itanyoe hék that Pak Geuchik trok bak 5 thon. Itanyoe bak tapike, "Alah Geuchik ka na gaji," tang-tang le that. Pat ka Geuchik nyang ka kaya ijo, ijok péng lé peumeurintah pat. Hana nunggu. Abéh masa pensiun, nyang na cit Geuchik ladôm meuntée. Abéh masa, abéh masa, stres geuh bak geuteumiki. Kan mangat that, hék that jeuet keu Pak Geuchik. Nyoe lagée nyoe na acara ka lapor bak Pak Geuchik, Pak Geuchik top-top taju, maka berterima kasih. Terima kasih kepada Teungku Imum. Dubna hék imum lam gampông. Uroe nyoe dak benci-benci neuh that hamé neukalon imum nyan. Tapi bak saboh watée imum nyan akan neuhôi u rumoh. Meuninggai lakoe neuh, meuninggai ayah neuh, meuninggai aneuk neuh. Ka Teungku Imum nyan. Nyan Teungku Imum nyan dak benci neukheun macam-macam. Nyan jaroe Teungku Imum nyan lam punggong lakoe neuh singoh. Gobnyan tukang seumanoe lakoe geutanyoe. Maka berterima kasihlah kepada, maka berterima kasih pada manusia. Tanyoe ureuëng Aceh, Teungku, hana tatu'oh berterima kasih. Han padé. Han. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ci neukalon. Hai. Tanyoe nyoe uroe nyoe ka merdeka peue gohlom? Nyoe hana cerita merdeka Aceh lé, Indonesia lôn peugah. Indonesia, geutanyoe Aceh hidup lam Indonesia. Tanyoe ka merdeka peue gohlom? Ka. Meunyoe meunan tanyoe ka merdeka, ipeugah lé awaknyan gohlom merdeka, gohlom merdeka, mungkin meunoe jalan hana göt, rak nan ipeugah hana merdeka. Tapi uroe nyoe muprang tanyoe ngon kafé ka hana lé, ka lagée Palestina ngon awak Israel ka hana kan? Hana. Berarti tanyoe ka merdeka tanyoe nyan buet ho. Geuseuôt lé ureuëng buet Allah Taala, meunyoe nyang keudok kadong rak nan, cak hana pun peue tapeugah. Jinoe bék tadong inan lé rak nan ilée, memang nyan mandum penyebab Allah. Tapi kareuna geupeugah seubab, Tuhan, ngon seubab geumuprang ureuëng awai, ka nyan. Meunyoe meunan merdeka geutanyoe gara-gara na peujuang. Soe di Aceh ci neukalon, na Teungku Uma, na Cut Nyak Dien, na Cut Mutia, na Panglima Polim, na Malahayati. Le that pahlawan-pahlawan Aceh nyang hana meutingat meugeutanyoe. Nyoe kan sampoe Bireuen nyoe, teuta eu bak-bak seujarah, uroe jih jameun hayeue that Bireuen. Nyoe cit maka geukheun Bireuen kota juang, cit peujuang-peujuang ramé that di Bireuen ka. Meunyoe meunan kalon tu ureuëng nyan mandum nyang pat di Tambu. Bak kubu syahid lapan, lapan geuh, ban lapan geuh geuprang kafé, Teungku, itimbak ban lapan geuh syahid. Di Tambu. Di Jeunieb, ho watée na syahid 44, 44 droe meuninggai. Ro darah, Teungku, watée nyan punoh darah lam krueng, mirah i krueng Jeunieb ngon darah para syuhada. Meunyoe meunan ureuëng nyan ka lheueh geumuprang jameun seuhingga ka meurdeka. Tapi watée geutanyoe ka meurdeka, apa terima kasih kita kepada mereka? Peue terima kasih geutanyoe keu peujuang? 17 Agustus, na tom neudeungoe droeneuh himbauan daripada aparat-aparat, baik aparat Pemda, baik kecamatan, baik gampông, geupeugah pengumuman kepada masyarakat malam singoh 17 Agustus, neumeusapat u meuseujid, atau uroe 17 Agustus, teubiet mandum, geuchik-geuchik, imum, perangkat desa, jak bak lapangan, duek bak lapangan. Terima kasih kepada Cut Nyak Dien. Terima kasih kepada Teungku Uma. Terima kasih kepada pahlawan mandum. Karena gobnyan ureuëng Aceh, ureuëng Islam, duek ramé-ramé samadiyah. Na, ya, na. Kam nyoe na peugah bak lôn, guna jak kuat rekam tiga. Tabeuet Yasin di meuseujid malam nyoe, pakon? Malam 17 Agustus. Tasamadiyah, tameudoa keu soe? Keu para syuhada-syuhada nyang ka geumuprang jameun, geurelakan abéh nyawöng geuh deumi agama. Tameudoa keu ureuëng nyan. Dak meudeh bak 17 Agustus. Sigohlom ipeuék beundera, na ureuëng dong peugét peunguman. Sigohlom tapeuék beundera, mari geutanyoe taduek sama-sama tasamadiyah. Samadiyah meuseureutoh goe trok. Tabaca kulhu, tabaca la ilaha illallah. Taniet pahala keupada peujuang. Barô abéh nyan mandum sallallah. Barô jak bak beundera, tapeuék beundera. Terima kasih kepada, ha, ni. Hana carông nyoe, hana soe teuingat lom nyang keu lam kawan nyoe dumnoe jak ureuëng nyang keu kèe nyang na teuingat. Nya. Hana teubayang teukeunan lom, ya, ni. Tapi 17 Agustus tareuloh, tainjak-injak kemerdekaan syahid mereka. Ureuëng-ureuëng peujuang nyoe ka meuninggai geutabloh-bloh, sangkira udeb jeuet udeb keulayi para peujuang nyan, geumuprang geucok beudé kon lé ngon kafé, tanyoe mandum geutimbak teuh. Pakon hana tatuoh syukur keupada nikmat keumeurdekaan? Teunyata di 17 Agustus peugét pawai, jak ramé-ramé, meusapat inong guru-guru. Nyoe lakée meu'ah Pak PJ. Nah, droeneuh pih jeuet keu jih malam nyoe keu peulajaran. Sebab geubanyak ngon teuka ikot-ikot lôn. Nyoe mudah-mudahan neutuléh ata-ata lagée nyoe, nyoe ukeue tapeubuet. Nya, meunan. Pusapat, nyang guru-guru meusikula, cok aneuk inong, cok aneuk agam, boh beudak nyang inong, nyang inong beudak mirah hu keudeh. Nyang abéh gura pusok tupi lam, nyang inong pusok tupi. Adak meudeh keu tabalek sigoe-goe, nyang agam pakai jilbab. Beudôh jak bak jalan linggang-linggang, bak jalan inong agam tinggai seumayang dum inan, kadang-kadang taba lheueh luho sigohlom asa, sampoe asa-asa mantong bak jalan dubna jai, tinggai seumayang ureuëng dum meusapat inong agam meujampu hinan. Pakiban desya ureuëng nyang ba nyan, ci neuseumiké siat, bék tanyong bak lôn, tanyong bak ulama. Hana tom teubayang tanyoe. Aleuh nyan tapeugét lomba-lomba, adak meudeh lomba nyang tapeugét rasa syukur geutanyoe, peue lomba tapeugét? Lomba Dalail Khairat 17 Agustus. Nyan syukur kepada Allah, syukur kepada manusia. Lomba Dalail Khairat, peue duek dalail na aneuk miet muda, ureueng-ureueng tuha nyang hawa-hawa jameun nyan. I kamoe ka hawa cit nyang tuha-tuha meuneuk bai rama jameun. Dalail jameun teutrok bak kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ada kamoe tuha wai. Cit neutanyong bak ayah ni nyang ka tuha-tuha nyang ka meulinggai. Cit neutanyong, nyoe dalam ba. Ayah lawét nyoe, ayah rakitan, numpui teupeu. Ayah jameun. I meulasah nyan. Dan ureueng tuha-tuha awai. Nyang ureueng tuha awai jeuet pet mata, Teungku. Meudalail nyan pet mata hana payah eu kitab. Di Blang Pulo, Blang Pulo Lhok Teumameng na. Di Blang Pulo nyan na sidroe ureueng awai nan gobnyan Teungku Muhammad Kari. Muhammad Kari nan geuh. Teungku Muhammad Kari, ureueng Qiraah Tujoh. Abang gobnyan Teungku Syik Rajab nan, almarhum Abu Syik Rajab. Ithée na i Lhok Teumameng. Malém that, dub Abu Kuta Krueng ureueng. Nyan geumeudalail ureueng kot tuha geuh. Teuh geumeudalail, lôn geutôb nyoe muka-muka Teungku sab geumeudalail lam kawan aneuk miet muda nyan. Talo aneuk miet muda, aneuk muda kitab bak jaroe, gobnyan hana lé ateueh kitab. Ureueng kot tuha ka. Na umu geuh 80 ka. Ya, watée nyan ka meulinggai geuh. Ya, nyan ban ureueng awai-awai neukalon. Hana payah eu lé Dalail Khairat, peuduek dalail. Daerah ulôn tuan di Manyak Payet jameun Teungku, nyan dalail peugét tunang dalail. Watée tandeng dalail Teungku nyan peuhu lampu nyoe. Sab watée troh kadang-kadang bak kayang tajam bacut nyan, nyan ijak panitia plup ipeulén lampu. Plup ipeulén listrik Teungku. Ya, mik udeb ju keudroe nan, listrik ipeuhu lampu ipeulén. Keupeue? Ineuk kalon na plep-plep geuh watée. Ya. Awak lagée tanyoe Teungku. Teubaca Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Plup maté lampu, meutasambong teuh ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot, peubuet amin lah Yasin. Hantom biasa. Makanya Teungku peugét lomba Dalail Khairat. Peue lom tapeugét lomba azan. Lomba azan. Nyang peunteng lomba azan. Bila peureulée tagaji ureueng lagak-lagak su nyoe leubeh-leubeh lagée masjid tanyoe, masjid kok mewah, ureueng azan beulagak. Ilôn tuan tanyoe lakée meuah nyoe ka roh lôn peugah kadang roh putroh-putroh eunteuk. Nyang pat tanyoe lôn seumayang Isya Teungku paih trok di Cot Iju. Ureueng azan. Teuh lôn duek lôn simak. Nyang meunyoe na udeb Abu almarhum Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong meunyoe salah Teungku bak mik geupeugah pengumuman. Pulai azan keulai. Bék bak jih kayue azan, tuka laén. Adam sangkira na Abu Lhok Nibong tanyoe awak azan inan Cot Iju. Bak takue bajée u luwa geutarek. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan keu masalah hana lagak su azan salah. Na, asyhadu an la ilaha, syai kheun. Padahai meutuléh ash-ha. Duek-duek na ka jeuet ureueng Aceh. Nyang meusti duek-duek ureueng azan nyan. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha gadoh. Adam di ha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyang kok le gadoh ha. Nyan duek-duek nan meusti geuh nyan tak nyoe azan lôn kalon meunyoe keu gubernur. Insya Allah lewat. Dum na ureueng azan keu gubernur. Kopa. Ai na nyang hanco lom lewat pun meugeujai. Bèk lé ék meuramah kèe lôn kupeugah. Bak na bupati roh ku yo ku. Nyo, hai na ureueng daerah geutanyoe kan. Inoe daerah nyoe, na lôn dakwah i Matang inan. Kuakèt, watèe keuna caleg-caleg awai uroe nyan. Keuneuk caleg, kan tes Quran cit. Alif Lam Mim. Nyoe kuakèt nyan cerita, meunyoe salah-salah geuh nyan. Geucerita lé geuh nyan, hai Teungku meutuwah. Na ureueng kan caleg, keuneuk ék keu caleg watèe nyan. Nya alif lam mim, alif lam mim lhèe boh huruf. Watèe geubaca kon alif lam nyan, alama. Ma alama alif lam mim, nyoe Yasin, Yasa juga. Yasa. Meupeugah ilôn bak Pak Kuakét, dah menit, dah maju becut Pak Kuakét, puta tatamah teungku. Alama kah. Nya, maka penting nya, ukeue nyan tapeugét lomba azan. Keunan uroe nyan, sang meusithon kana sang, meusithon bék salah lôn, ban-ban mantong. Keunan ipeugét lomba di Arab, lomba azan kana. Nyang na ureueng Aceh geuseutôt sidroe, lhèe lumbôi dua, lhèe lumbôi lhèe geuh nyang meurumpok kana. Lomba azan, peue ureueng Meulaboh, peue ureueng Lhokseumawe. Nyang meurumpok péng lomba, aléh juara lhèe geuh nyan, meuibi péng lé awak Arab, 3,7 miliar bék salah, 3,7. Sigoe azan di Arab, 3,7 ijok péng. Hinoe meuseujid nyoe, 13 thon taduek han meurumpok péng dit na. Hai ukuran tukang azan payah jak pula-pula bak sawét keudroe, hai pike tukang azan. Hai da azan hana mupéng, da meugeula, hana meugeula. Dak meudeh meunoe tukang-tukang azan, geubri lah tiket-tiket lé ureueng-ureueng nyoe teuk kan, lé bupati, ai nan si nyoe, nyoe PJ geuh nyan siat. Nyang asli meuteuk geubri tiket jak umrah, geubri moto-moto meusaboh keu Abu Imum Syik. Ha, ya, meunan. Abu Imum Syik, meunyoe imum gampông ka na ibi-bi Honda jih pemerintah. Nyoe kali nyoe Abu Imum Syik, ya, rebon jeuet Abu Imum Syik. Jeuet, jeuet Abu Imum, jeuet, jeuet bagai. Beupakè AC cit. Kadang hai nanti leupie. Nyang hom nyoe urusan geuh nyan. Pokok jih tajok ju. Nyang lagèe nyan cit tiga. Ya, lomba-lomba nyan. Keu Imum Syik nyan ibi. Hana ku. Imum Syik 3 buleuen sigoe gaji, 350 jok pèng. 3 buleuen sigoe, nyan pih meunyoe na cair, meunyoe teumpat beku, cit maté teuh. Ini thon-thon nyoe ilham teuh nyan tapeugah. Hanjeuet sagai tameucukot keu agama, cit ka jih-jih tam tu. Meuhi teupeue that droe ata kafé beugöt. Imeusen nyoe maksud lôn. Ha, igob lomba azan, bak tanyoe dak jeuet lagèe nyan. Ureueng-ureueng azan, leubeh-leubeh binéh jalan, nyang meuseujid-meuseujid nyang lagak-lagak, beulagak ureueng azan. Beuseumangat ureueng deungoe nyoe lagèe ureueng-ureueng beuet bunoe, masya Allah. Hayya 'alas shalah. Nyang meunyoe tajak dari hinoe keu ka trok Blang Bladeh baru habéh. Takak hayya 'alas shalah sigoe teuk paih bak kubu Syahid Lapan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paih meureudu. La ilaha illallah. Ka trok beureunon. Nyoe kan, tadeungoe ureueng azan, ya teuh na. Hayya 'alas shalah. Nyan kan ureueng rumoh jak meuseujid, nyang ka trok meuseujid jak woe. Tanyong lé ngon keupeue ka woe, peue tatamong lam meuseujid, ipat teungoh geuproses, teungoh tarék nyawöng, dak sambu-sambu, jampu-jampu masalah. Peunteng. Maka nyan ukeue, peugöt lomba azan, lomba dalail khairat, lomba tajhid manyét, itu rasa syukur geutanyoe kepada Allah, syukur kepada manusia, artinya syukur kepada Allah. Lomba tajhid manyét, cara seumanoe manyét. Peunteng, ya. Alèh nyan peue lomba lom, peugöt lomba ureueng inong, Pak PJ kan, dak jeuet lomba baca Yasin Fadilah. Yasin Fadilah, lomba baca surat Waqiah, lomba Samadiyah. Mangkiban cara teungku beuseureuntak tabaca, beuroh-roh makhraj, teuk tahôi Abu Imum Syik tayue simak, soe nyang leubeh göt. Ci neueu gob bak TV, teubeungoh ban suboh teungku. Kana jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Nyang tanyong dari mana? Kami dari jamaah majelis taklim Pulen. Kami datang kemari. Mau tanya Pak Ustaz. Igob na jamaah trok bak bajèe, neueu seuragam mandum. Tanyoe meunan peugah teuh. Na jamaah Samadiyah, bila peureulèe na bajèe seuragam mandum. Alèh nyan geunilai soe nyang baca nyang leubeh göt, beusaré. Nyan, meunan nyan peunteng. Peugöt nyan. Lomba Samadiyah. Alèh nyan peue lomba lom? Lomba hafid Quran. Nyan, hafid Quran nyoe peunteng that. Nyan neueu uroe nyoe. Ilôn ka jameun ka lôn peugah-peugah nyan bak dakwah. Peunteng that beuna lomba-lomba hafid Quran. Uroe nyoe ka teubukti neukalon. Nyang keuneuk ék keu gubernur, nyang geubaca Quran, teuh tabandeng-bandeng, soe göt jih ngon nyoe ka keu teupiléh nyoe, tabandeng dua. Hai geutanyoe bandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe göt. Dah göt Abu Jahai, sabab Abu Lahab ka geukheun tabbat yada Abi Lahabin wa tab, cilaka. Abu Jahai hana itreun ayat, ka keu Abu Jahai tapiléh. Ha, payah piléh meunan ukuran. Kon göt, entah tabandeng brok ngon brok. Tapi entah tacok awaknyan siap taba teukeunong kan ngon aneuk miet beuet TK, entah utai sungguh lheueh keu aneuk miet TK. Meunyoe hana bak baca Quran, hana roh ék jeuet, ék cinta keu Quran, ék cinta teuh keu ureuëng beuet Quran, hana peue harab, hana peue harab. Ya, meunan. Ilôn tuan ureuëng jih kan teuingat lôn, ci neutanyong sang bak ureuëng nyoe. Inoe ramé ureuëng Pidie kan? Ureuëng Pidie ramé kan? Di Pidie uroe jih jameun kan na bupati sidroe Pidie, uroe jih ka lheueh plah dua Pidie. Tapi nan ka tuwoe lôn, Pidie, di Pidie. Nyai geuh nyan bupati nyan sampai geupeuduek kan musabakah, geujak hôi peugét haflah Quran. Muammar geuundang, galak geuundang Muammar jak watée nyan Humaidi, awak-awak ahli Quran beuet. Ya, pakon droe geuh rupanya droe-droe geupeuék geujak beuet. Nyan meunyoe ureuëng beuet, iji galak keu ureuëng beuet. Itu nyang meunan udeb tanyoe nyoe. Meusi rumoh nyan na peugawée, yah peugawée, ma peugawée, nyan geuminta meulintée teungku nyang peugawée. Nyang keujeuet nyang tanyoe kon peugawée, na peue jak rumoh peugawée. Lakée meu'ah. Mohon maaf, lewat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan toke nyang geuminta meulintée nyang meukat, meunyoe gobnyan tukang meukat, meulintée meukat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan lakée meu'ah teungku di dalam, nyan beuteungku trok rumoh nyan. Meunyoe rumoh nyan trok agen sabu-sabu, beuneuteupeu di dalam ka awai na. Na peuneumpung. Nyang keujeuet tanyoe meunoe geupeugah lé Allah. Ci neukalon contoh nyang paleng toe lôn boh contoh lagée ureuëng keumawe. Na toe neueu ureuëng keumawe mi? Keunoe neueu mi, nyoe gakawe. Gakawe nyoe pat takeumawe, takeumawe lam lueng hai mi meutuwah, meunyoe lam paya takeumawe teuntée gakawe ubeuet. Peue ata nyang takawe eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neueu eungkot krup ubé silop Jepang raya? Hana. Meunyoe na meuteumé eungkot krup ubé silop Jepang nungku nyan viral, ibu peusawa bak TikTok, nyan meugah lam gampông eungkot krup meujén. Eungkot krup nyan lhée aneuk, aneuk jaroe watée rayeuk, nyang mita peuduek lhée aneuk jaroe nyang keu ubé binoe krup, ubeuet bak nyan na teungku. Meunyoe meunan krup peureulée teungku teuntée, meunyoe peureulée teuh eungkot ubeuet, modal ubeuet. Maka gakawe halôh that tabloe gakawe. Meunyoe meunan gakawe ubeuet teungku tamita trieng-trieng halôh. Meunyoe meunan beuneung pih ubeuet teungku. Meunyoe beuneung ubeuet teuntée mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet eumpeuen ubeuet. Pat taboh keu eumpeuen krup? Seurabe, glang, kaya kan? Daruet. Pakon taboh ubeuet-ubeuet glang taboh? Karena nyang peureulée geutanyoe krup beuikat atau beu-ubeuet peureulée. Jinoe tapeureulée beurayeuk, teuntée beurayeuk. Payah peurayeuk mandum, peureulée bacé meusi tanyoe. Bacé buyang raya beuikab, hawa teuh bacé raya nyan. Teuntée gakawe beurayeuk bacut. Meunyoe gakawe rayeuk, beuneung beurayeuk. Meunyoe beuneung rayeuk, mata beurayeuk, bék sampai mata krup, hai kab bacé. Ban beurayeuk mata, beurayeuk eumpeuen, puta taboh keu eumpeuen meunyoe bacé. Peureulée teuh keu bacé puta taboh keu eumpeuen. Peubuet adée ka nah droe. Hana ituri adée ka nah bacé. Iji meunyoe hana tuoh seuôt, neupreh gob seuôt. Bék meuhi ulok-ulok that dakwah gob. Ka? Meunyoe meunan teuh peureulée keu bacé taboh cangguek. Meunyoe aneuk cangguek, aneuk bacé kab. Meunyoe ma cangguek, ma bacé. Ka, tabeudôh tajak teuh u laôt. I laôt peureulée taneuk kawe yée, teungku eungkot yée ka ubé-bé raya, meusi neuboh teuk glang keu eumpeuen ngon mata krup nyan, neuk kawe yée ék ikab. Ci tré ju sigoe. Ci neujak teh ju sigoe nyan. Maté droe-droe neuh meusigoe ngon glang nyan, glang cit ka awai maté. Maté yée-yée lam laôt ubé na han neuteumeung yée ngon nyan. Pakon modal ubeuet han mungken laba jih raya. Na muphom talôn peugah? Meunan ku. Meunyoe peureulée keu yée teungku surée keu eumpeuen, mita mata beuraya mata, yue peugét mata bak tukang lah beuraya mata kawe, boh surée keu eumpeuen, buam ti, khum iteugom lé yée. Meunyoe meunan, tanyoe uroe nyoe puta peureulée beuwoe rumoh tanyoe, beuna eumpeuen nyang cocok ngon nyan. Peureulée teuh peugawée, beuna peugawée dalam. Peureulée keu artis, beuna artis lam rumoh nyang keujeuet sabe-sabe artis meukawen. Nyan neukalon. Meunyoe peureulée, ci neueu uroe nyoe, nyang kaya keu sabe-sabe kaya keu meukawen. Meusi iwoe rumoh tanyoe hi tamong moto, bai tamong Ventur itamong. Nyan beuneuteupeu nyan. Meunyoe linto ngon Ventur, i dara barô, Avanza na i rumoh. Crup iwoe Innova linto, nyan dara barô na Honda Jazz i rumoh. Crup iwoe linto ngon moto meu, nyan dara barô grek tulak tapéh i rumoh. Memang kon mandum, tapi akai meunan sering. Na peureulée droeneuh linto aneuëk neuh beusaleh, beusaleh, ikah lé inong, "Dek, lihat sini." Keunoe ka eu tai geupeugah lihat sini. Ya inong, ya inong. Ya inong nyang gadéh, droeneuh nyang ka tuha, oi kudeh neuh. Hai dek nyang gadéh, na peureulée linto keu beugöt? Peureulée, meunyoe linto keu beugöt kah beugöt. Beuawai pancéng ngon göt, ngat trok barang göt. Na peureulée linto beusaleh kah beusalehah. Ikah peureulée keu linto beuna tupi bak ulée kah beumeujeuleuba. Meunyoe peureulée kah linto beuiluweue puntông ikah beungon iluweue kolor keumaén. Nyan keupeulak ku. Ilôn pian na sép-sép neupoto, eunteuk tapoto dua teulom. Ka lheueh kupeugah aduen keu droeneuh. Bukai lé. Ya, paih meuputa meunan, paih geupoto, teuh geupeuék bak Facebook, ék bak TikTok, teungku meuputa ulée meunan. Ipeugah até gob hana ganteng teungku, kok sakét até teuh. Bukai lé, keunoe neueu peubuet ka keunan. That na dakwah malam nyoe meuramah that. Teungoh lôn peugah keu cuntoh that nyoe. Nyang keujeuet tanyoe meunan. Ci neueu meunyoe i rumoh biasa kan, nyan meunyoe ya inong nyan keureuja bak Polindes, ya inong bak Polindes, nyan lakoe bak kantô camat. Kan seuréng meunan kan geupeugah Tuhan kan? Nyang keujeuet artis geupupok ngon artis Tuhan. Artis han itueng nyoe. Nyan artis reutak-reutak kamoe han itueng, geupayah itueng. Ilôn ka lheueh kujak u Jakarta. I Depok kudakwah, i Depok, paih likot nyan ipeugah lé awak nyan i likot meulasah, nyang pat rumoh Ayu Ting Ting, ku peue tajak bèk upai lôn. Peugah lôn trok keunan itanyong teuk, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Ho kutuho lôn, lôn pi gob bah. Buka peue. Nyang keujeuet meunyoe peureulée aneuëk teuh kan, meusti nyang dara-dara peureulée aneuëk teuh linto, aneuëk teuh beusaleh, beumalém, meuheuet hawa teuh keu teungku, beupimpin, beujeuet peugöt dayah-dayah, lampôh teuh luwah hebat. Reuncana na taneuk peugöt balée-balée ngat na ureuëng beuet inan, ka tasiab lampôh-lampôh. Nyan eu aneuëk teuh nyang gleh, nyang tari bacut, nyang na pikeran, artinya jenius bacut, neueu nyang na pikeran. Nyan bèk tajak jok brat bak sikula, kon hanjeuet sikula. Itanyoe meubalek. Eunteuk nyang hi-hi gleh putéh silop swallow isok ék ta-eu, nyan bak sikula keudeh, bak akper. Na saboh teuk i rumoh nyang model tinggi-tinggi, teuh iduek i babah ngon rija-rija. Ihi hana tuho meupeuék bak TikTok kon, bak Facebook hana soe, hana soe suka. Alah, tajak jok bak teungku keudeh. Jok teuh bak teungku. Teutrok bak teungku, i teungku pih teutrok jih. Yasin sabe-sabe pih tabaca. Ngak bagah gadôh. Item gadôh pih jih. Adak meuburông tujoh ka jameun gadôh, ijih gadôh-gadôh. Teuduek teuh balée meunan-meunan. I abah meurija-rija. Teuisok teuh leuko meunan, ya tanyong-tanyong. Teungoh mugreb, i gob ka ék meusala jih ngon teuleukom, teungeut bak sagoe balée, tingat teupeue nyoe, asoe tanoh. Bèk meunan lah. Nyang peugah di agama, galak keu agama, bagaimana dukung agama, watèe dukung agama, aneuëk teuh nyang ta-eu nyang na carông-carông bacut, ye keudeh jok bak dayah. Aneuëk muda nyang gleh-gleh, nyang na pikeran jenius, jak bak dayah. Nyo ka, meuta-eu aneuëk muda nyang ground bacut, ya, ka jeuet keu dokto jih. Hai kon hanjeuet, tapi brat keunan laju, meukoh laju keu agama na. Teuta-eu teuk nyang model-model, oh, keurebo meunan. Hi, nama ta, kacamata jih ka ukuran pakai kacamata ka lheueh min padum ka. Hana dulu. Mam jih ka kacamata mantong kan min, tinggai jok bak dayah min, nun, we, ha, wassalamu meulinggai ju. Bèk nyang ka trok bak min ya ju. Nyang bak awai-awai bacut lah, nyang bak alif, ba meunan. Bèk sampai kacamata ka min, tinggai trok keunan min, nun, we, ha, wassalamu, ka ya wa ju. Hai trok beugöt. Ci eu nyang gleh-gleh hi bacut siap lagèe kong keumawe tanyoe. Ya, peureulèe peue siap peureulèe. Ya, peureulèe tanyoe eungkôt raya teungku, eumpeuen beuraya. Eu eumpeuen nyang gèt bacut. Nyang meunyoe eungkôt raya nyang i laôt nyan ureueng peugah eungkôt cit noh iboh keu eumpeuen, cumi-cumi iboh keu eumpeuen. Man cumi-cumi padum yum sikilo. Nyan boh keu eumpeuen beugèt. Itanyoe ban ta-eu na aneuk dara gleh bacut. Ya, ngak geuwoe teungku rumoh tanyoe cicok siap. Boh bak beuneung hapit, paneuk beuneung keunan blang beuladeh. Oh, panyang beuneung, siap, ba peuneung, beuna peuneung, meusaboh padub, ui, kudeh, Usama Langa. Hinan ramé teungku-teungku, ya, lam kawan teungku nyan tati aneuk, teungku, ci. Na teungku nyan 500 ninoe, na meusaboh hana hawa aneuk aneuk kèe. Tati Tiek kawé taeu bak le eungkôt. Watée ka jai-jai eungkôt ka meutamon siab neutiek kawé. Adak meuhana eumpeuen pih meusilakan lam kawan nyan. Hana ikab teungku meusarok bak iku meusangkot. Tatiek aju keunan adak keu nyang malém that, seumi malém duek-duek lôn ka meureumpok inan Samalanga. Fatihah insya Allah glah. Meunyoe duek lôn pun glah Fatihah. Ikam nyoe lawan gubernur baroesa nyan meupeuet teuh jeuet lagée-lagée. Mon kutarek tiga ngan deungoe. Nyan, cicok nyang tari-tari hi keudeh u Samalanga. Na meulimong thon inan di Samalanga. Watée 5 thon di Samalanga, siab, takareue bacut, takareue siab, takareue. Lagée keumawé, hana ikab-kab kareue kadang eumpeuen ka habéh. Wan takareue tatanyong bak aneuk, "Kiban ka nyan?" "Alhamdulillah, Ayah." "Peue alhamdulillah?" "Ka beuet mahli, Ayah. Lôn geuyue bloe mahli." "Kon nyan kutanyong." "Peue cit, Ayah?" "Na soe lakée kah?" Hana teungku-teungku bangai meusaboh inan. Alah, ayah nyan lé peue-peue malée gob-gob. Oh, kalau ikab, jak lom. 10 thon di Samalanga nyan. Iwoe aneuk, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Ayah, peue nyan?" "Na teungku nyang gurée lôn beungoh, awak Banda Aceh, Ayah." "Man?" "Geulakée jak keunoe, jak silaturahmi ngon ayah, ayah." Ka ikab, ka ikab, aduh, ka ikab, kareue, kareue, woe, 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 aneuk dua, woe, gisa bak pong, gisa bak pong. Ka jeuet aneuk. Kiban teuma aneuk angkeuh malam roh nyan watée beuet, geutanyong nyoe in huruf syarat, ngon peue tajaweueb, kuseuôt lôn ngon pha, kuseuôt teungku nyan, oh, berarti pha kah ngon pha lôn, saban. Ka jeuet, ya. Man 10 thon barô meureumpok lakoe ku, 10 thon barô ikab istilah eungkôt. Hai, eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkôt lam laôt teungku nyang mangat payah ikab. Nyang ikan teunga teungku cukôp mangat ikan teunga. Meunyoe i laôt peue ikheun koli kheun. Eungkôt raya nyan, nyan payah ikab teungku. Eungkôt bawai mangat teungku, hai ikab kawé bawai. Meumusim hana tiep uroe na bawai, meuthon kadang-kadang. Na nyang sithon sigoe keudeh barô meureumpok bawai. Eungkôt rayeuk-rayeuk nyan teungku treb ikab, payah tatambang ilée. Han mudah that ikab. Geuseuôt lé ureuëng pane meunyoe eungkôt kon mudah ikab teungku, empat bak binéh ié nyan tajak inan, empat i ujong blang lewat nyan. Mata tiek ikab aju beutôi, nyang bak binéh biasa suwiek. Suwiek bagah ikab jih, seubab jih eumpeuen pih hana meucéh that suwiek, hana meucéh blé boh-boh udeueng-udeueng jih ék tatoh meutamon. Suwiek nyan ngon meuduro, ngon teuneuk pajoh yo teuteutop, ngon udu asoe that. Ya meunan, itu nyoe pih lagée awak nyan. Aneuk nyoe 10 thon keudeh, barô na jodoh i Samalanga. Waduh, di sampéng rumoh si Aan na ureuëng jak lakée. Barô sa bali meucre ka trok di lakoe laén, cit lakoe-lakoe hana beureh trok. Enteuk jak meunikah bak kantô kuakét, buku nikah ka lheueh teubiet, buku cre ka ipuwoe. Awai ipuwoe buku cre ngon buku nikah. Nyan, ha, meunan. Maka nyang taharapkan beulagée nyan. Siap, 10 thon aneuk geutanyoe bak dayah. Teuma kan guru jih ipuwoe rumoh. Bah ipuwoe guru, siap, ka geuwoe-woe teungku keunoe. Tanyoe lampôh ka siap. Tapeugah bak teungku, "Teungku, bék teungku gisa lé, inoe ju teungku." Nyang pat balée-balée nyan tapeudong bak sagoe nyan ilée balée-balée ék manok. Insya Allah, ka teudong balée lam gampông. Bang geu nyan ka geudukong lé geusyik. Ha, mugreb phon ka bang geuwoe teungku cit ka meuri ju gampông tanyoe. Ka trok geuh nyan tukang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Man bék neueu sulong tiep malam. Pih nyan contoh. Man meunyoe dudoe nan hana tueng keu meulintèe. Bit bangai ni. Man bék na tueng lôn lé kèe kana. Kana poi. Ha, aneuk doh cit kadang ukeue laén lom balek pikeran. Bukai lé. Nyoe nyang kamoe pikeran lah kawan. Cak, nyang model nyan, siap, luar biasa teungku. Ya, baleue azan geutanyoe teungku imum. Soe azan lé? Sang jareueng tadeungoe. Bang geujak aju sa, oh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, pane teungku? Lôn tuan linto si Nyak Ni. Nyak Ni ta, ai nyang meunoe meunikah meunoe. Oh, alah, neueu keu teungku imum mana tu. Oh, mapah that-that teungku nya. Nyan teungku lheueh azan, teungku ju keu imum. Ka geuhnyan imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Habéh seumayang baca doa mandum, habéh meudoa duek-duek sam umat jaroe kheun keu imeum. Teungku pat baroekon. Lôn tuan, lôn di Banda. Kan bak beuet, blang bladeh awai. Ahli nyan nyoe ka bladeh blang. Jadi bladeh blang nyan pat, maksud jih bak dayah cit, dayah laén cabeueng. Oh, meunan. Peugah haba that, pat geuchik, empat rukok Teungku. Pih rukok lah tibak. Siap, habéh watée pih rukok, ka teuma watée Isya. Geuteu'oh Teungku Imum. Teungku azan ju lom keulai. Ka lom. Nya, habéh nyan lheueh seumayang-seumayang Isya, duek-duek peugah haba lom. Barô geujak woe Teungku. Siap, ban geujak woe Teungku. Assalamualaikum. Mi rumoh cit teungoh pleuh-pleuh kado tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak pleuh kado, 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 iba plueng di hulu malée. Dah tunggu, tunggu, kado, wah, ih, ku malée pulang. Dara barô keudeh lam kama. Pajoh bu di lam kama bang tok-tok pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintu. Masya Allah. Ya, seunang hati teuh meureumpok lagée. Maka peugét lomba, ukeue puta lomba, lomba tajhid mayit, lomba hafid Quran. Bila peureulée, nyang hafai Quran, nyang hafai sijuz, tabi péng 1 juta. Sijuz 1 juta. 30 juz, 30, na meuhi geuhon. Droeneuh hana neubi péng, pane geuhon mat. Nyang bak ureuëng bi tadi nyang ék geuhon. Nyan, teuk Bapak PJ nyan tulông neupeugah bak bupati asli, teuk ukeue soe nyang jeuet keu bupati. Nyang ukeue nyoe ka piléh-piléh bupati, soe nyang jeuet bupati nyan meunan neupeugah program. Nyang hafai Quran bila peureulée sijuz 1 juta. Ha, oh, 2 juz jih hafai Quran, 2 juta. Nyoe jeuet 30 juz, 30 juta. Oh, han jeuet meusijuz. Nya, baru tabi juz jeruk. Hek hafai in kuntum afala ta'qilun ta'lamun. Ni keudeh bak juz jeruk ju keudeh. Meutuléh lam Quran, "Wa mamati ayyang talifun." Wa mamati ayah talifun, meutuléh lam Quran, teubaca jih, "Wa mama mati ayah talifun." Mai maté ayah, ayah talifun. Ha, nyan dah peugah ju keudeh bak jus, keudeh bak jus alpukat atau bak jus pisang beung ju keudeh. Ha, nyan peugét lomba. Itu rasa syukur geutanyoe kepada puta nyang ka tuwoe nyan. Syukur geutanyoe kepada pejuang-pejuang, ya, meunan. Nyan lomba nyang peugét. Puta lomba lom peugét Teungku, lomba peugét lomba lagée semacam cerdas cermat. Aneuk-aneuk miet peugét cerdas cermat tentang agama. Tanyoe rukun iman, rukun Islam. Ahli nyang peureulée tueng seumayang, bateue seumayang. Nyan cukup penting, ya, kan? Ya, sifat 20, padum geubagi. Ya, kan? Ya, pada bagi pada sifat nafsiyah, salbiyah dan sebagainya. Nyang penting. Ahli nyan bila peureulée nyang kamoe tuha-tuha lakée meu'ah, abu-abu ureuëng chik lôn tuan. Tapeugét lomba cit tiga, nyang tuha-tuha. Mampu lomba ureuëng tuha-tuha Teungku nyang ka tuha-tuha bacut, ha, nyang ka na cucoe. Peue ta lomba Teungku, lomba hafal ayat-ayat pendek. Doa makan, doa tamong WC, ta-eu jeuet keu pahai. Na nyang balek-balek kheun, doa tamong WC, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Igok pajoh bu nyan lam WC nyan doa. Teukeunong pajoh bu, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is," ka doa tamong WC keu. Nyan habéh gura na teukeupajôh bu, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Doa teungeut lam pingan bu na meureujoh-reujoh ya bah. Nya, nya peugét nyang lomba. Bila peureulée nyang kamoe tuha-tuha nyang lomba doa manoe junub tiga. Nyang jeuet tatéh, lam kawan nyoe. Kadang, tak ramé na nyang han jeuet-jeuet. Na nyang sayang teuh teuka geumat, iya kan, geudong bak mon. Allah. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb dong kung keuli. Pane na geutat treb ka hantom keudong lagée-lagée nyan. Seulama keunong gula aku. Hana kudoa peugah lé. Beuklam lé kiban tiga ka keuroh. Man doa ka tuwoe ku. Alah, ya Allah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka doa buka puasa ke? Ya, tapeugét lomba-lomba meunan tiga. Peugét lomba. Ya. Habéh peugöt lomba-lomba macam, lomba hafai Quran macam, dunia tu peugöt. Itu rasa syukur geutanyoe. Bèk lomba lagèe 17 Agustus, nyan lomba nyang kana 17 Agustus meusaboh jeuet keu lomba. Lomba cit, oh ma ya Allah, Teungku, rot keu martabat geutanyoe. Ureueng inong lomba tarék tambang, na neueu watèe 17 Agustus. Ureueng inong tarék tambang. Nyang tarék tambang nyan pih, ya Allah, Teungku, tuboh bèe lé speaker nyan rayeuk. Keunong iluweue lé jing lom geutarék tambang, i gobnyan lé-lé ngon tarék tambang, tambang nyoe habéh cok i gob. Itanyoe tambang minyeuk na, dumpeue na, itanyoe tambang méuh na, batu bara, hana keudumpeue-dumpeue na, seumén na, itanyoe habéh cok i gob tambang nyoe. Itanyoe ka keulareng ngon tarék tambang. Bak tarék nyang rubah lé, bum lé rubah. Ureueng agam dong inan, TikTok awak nyan sapo-sapo kamera. Yasin di kamera. Meujungkat tarubah mu maki gulangét keudeh. Meusilak rok-rok. Meunyoe na iluweue lé jing, meunyoe hana iluweue lé jing ci neubayang. Ladôm sip iluweue dalam dan geusok geujak keunan ngon rok nyan. Bum tarubah meusilak nyan. Ieu lé awak nyan ipeuék bak TikTok. Ramé-ramé ureueng kalon. Lakoe pih meu-uma meugom bangai lakoe. Meukawen ba jeulamé sidroe teuh nonton ramé-ramé. Meukon bangai that lakoe. Lomba makan keurupuk, nyan lomba pane? Dubnoe ka 79 thon Indonesia merdeka, mantong lomba makan keurupuk. I gob ka lomba iék u langét, dum itanyoe lé-lé ngon pajoh keurupuk. Lai keurupuk, rot keurupuk, agée kaméng rot geuong keurundong. Jaroe likot, nyan lomba. Pasoe lam guni ureueng, gulé-gulé na lam guni. Grob-grob na lam guni. Tanyoe ureueng Aceh, han jra-jra lé lam guni. Watèe darurat militer lam guni, peutamong watèe ka merdeka pih keu lam guni lom lôk. Alai bangai, oh. Hana ubah-ubah bangai. Peue buet nyan, jangan mantong lôk-lôk lam guni. Icok lé gob meuipoh, nyang keujeuet ureueng Aceh keunyoe, ukeue icok lé, pasoe lé lam guni, nyoe neupreh ukeue nyoe, ukeue nyoe, na lom nyang modal pasoe-pasoe lam guni, nyoe teungoh prang lom tanyoe. Mah na prang lé Palestina ngon awak Israel, i gob ngon rudal, ngon bom jih, bum, ngon basokai muprang. Itanyoe ngon TikTok. Ma, itu biasa bak TikTok. Angkeu nyan muprang. Nyoe ka teungoh teumeunak-teumeunak lé, nyang neupreh ukeue, pulop-pulop lam guni lom, preh neu, nyoe talôn peugah. Meupulop-pulop lam guni lom, nyan preh mupoh lom. Abu Tumin ka lheueh geukheun uroe watèe terakhir. Kenapa? Neupreh ukeue trok bak ulama. Nyang poh ureueng Aceh, ulama Aceh, ureueng Aceh kheun Abu Tumin. Neupreh ulama poh. Uroe nyoe tingkat meuninggai ulama na nyang ka seunang até. Seunang até wak peulinggai ulama. Tanyoe beunci keu ulama, hati-hati. Inna unasan yadkhulul jannah majanan. Na ureueng geucok meunan ju geupulop lam syeuruga hana geupareksa sapeue, geukheun lé Nabi. Geutanyong lé sahabat, "Qalu, man hum ya Rasul?" Soe ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama misqala zarrah." Ureueng na cinta keu ulama lam até, beu ôk thèh cinta keu ulama. Jih lam syeuruga geupulop itu hana geupareksa. Ilôn barô saham lenggai tutup, ipeuleumah bak HP, bak TikTok lôn kalon. Ilôn hana TikTok, hana peue nak seutôt kai bak TikTok, maté na han teumeung. Kukalon ipeuleumah lé gob, Teungku, na ureueng nyang dub meuribèe ureueng jak bak tutup, na ureueng cacat kana, meu-eu-meu-eu, geulang kawa ramé, na geujak cit. Masya Allah, nyan ban cinta geuh keu ulama. Nyoe keuh model-model nyoe geupulop lam syeuruga, majanan geupulop ju lam syeuruga tanpa geupareksa. Bighairi hisab, hana pareksa sapeue. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na manusia geupeugah Nabi geupulop lam neuraka geusumpah maju hana pareksa. Geutanyong lé sahabat, "Man hum ya Rasul?" Soe awaknyan ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man abghadal ulama misqala zarrah." Ureueng nyang beunci keu ulama beu ôk thèh. Beunci keu ulama, jih geucok geusumpom lam nura. Nyang leubeh bahaya uroe nyoe Teungku, hana geupeuleumah, tapeugah, "Ka lheueh kuteunak ulama, ka lheueh kukheun keu ulama, hana irot babah, hana geucikok aki." Tapi na bahaya nyang leubeh luar biasa nyang hana tateupeue. Beuneuteupeu, na lam kitab, na lam hadis, ureueng nyang beunci keu ulama nyan cre ngon peurumoh, cre nikah. Cre nikah jih. Jih teunak ulama Teungku nyang i rumoh ngon peurumoh jih, nyan ka meuzina ngon peurumoh, pakon ka cre nikah awaknyan dua. Paki ureueng teunak-teunak keu ulama. Meutameutina seumeu udeb teuh. Uroe jih kan nyang teunak ulama blah déh laôt, tapi keu tok ureueng nyan sagai nyang teunak-teunak ulama. Inoe blah ranoe laôt na sidroe. Rupanya awaknyan sukses bak teumeunak. Bahkan udah ramé murid ka uroe nyoe. Nyang meusapat-sapat sabé-sabé teumeunak nyan sang na reuncana. Nyan mandum salah. Abu Mudi salah, Tusop salah. Soe cit nyang beutôi? Ma jih ngon yah jih nyang beutôi. Cit tanyong dia. Soe nyang beutôi? Meunyoe dub nan ureueng salah, Abu Tumin salah, Abu Manan Blang Jruen salah. Iji nyang salah peusalah ulama nyan sabe-sabe ulama geuh hai bangai. Meusti peusalah Abu Mudi, Abu Mudi. Soe tukang kheun salah? Abu Kuta Krueng salah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi ka salah. Abu Kuta Krueng kheun. Nyoe kan Abu lam laôt kheun. Peue Abu ram jadah. Nyan neupreh nyang ukeue, keke teunak. Nyan teunak lôn teuma. Hanjeuet peugah sapeue lé Aceh. Nyang peusalah Abu Kuta Krueng, Abu lam Krueng ideh, meulang Krueng hai geuteungoh, gobnyan jak peusalah Abu Kuta Krueng. Puta ka ureueng nyoe. Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peulaén hadih, hadih kuat. Na hadih, hadih kuat. Nyan ipeugah lé hadih kuat, hadih nyan laén. Na hadih kuat, kon tanyoe peugah teungku, ngon geutanyoe na empat tinggai. Ya, meunyoe meunan nyang peusalah ulama, ulama. Bèk jak peusalah lé tanyoe. Tanyoe haba ulama teungku kan, hana tupat. Ulama nyoe na saboh ileumèe geupeugah lé Allah nyang hana muphom geutanyoe. Neu lôn peugah saboh ceurita. Nyoe dakwah lôn meuwèt-wèt malam nyoe. Kuteupeue teungku, cit dakwah ku meuwèt-wèt, panah ku. Han paih aju kudakwah malam nyoe. Cit keuneuk peugah nyan teubak lam até ku. Adak keu mulod, enteuk-enteuk meunyoe ék deungoe poh 2 watèe kupeugah. Sidroe aneuk miet muda mi kan geuceurita lam kitab, sidroe aneuk miet muda susah that-that udép, cukup brat susah. Artinya peue-peue nyang ipeubuet kon mandum teungku. Meunyoe bak tanyoe imeukat kon, imeutani kon, sapeue kon, susah udép. Rupanya watèe ka susah that nyan, ka meuthon-thon udép susah, bak saboh uroe ibeudôh aneuk muda nyan ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya. Meunyoe bahasa tanyoe lakèe meu'ah, meunyoe tanyoe i Bireuen almarhum Abu Tu, keudéh bak Tu jak. Watèe ijak bak ulama nyan, itanyong bak ulama nyan, "Abu," meunyoe bahasa tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, nyoe pat. Lôn Abu cukup susah udép. Lôn meutani kon, lôn meukat kon, lôn jak u laôt kon," meunyoe bahasa tanyoe. "Cukup susah dalam pekerjaan. Han item na laba meusigoe. Aci Abu kalon sigoe lôn nyoe peue ta buet nyang cocok lôn peubuet." Nyang keujeuet ka na kitab Tajul Muluk tanyoe kan? Lam kitab Tajul Muluk nyan na rumah ilmu al-falak, ilmu falak. Rupanya geubeudôh Abu nyan geutanyong bak jih sab, ngon geulop teuk kitab. Watèe geulop kitab, geu-eu teuk lé Abu peukeurjaan jih, geukheun lé Abu bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk meutuwah, gata nyang cocok tapeubuet kan jeuet keu peurampok." Jeuet keu peurampok. Teuingat aneuk muda nyan, peue salah kudeungoe lôn? Itanyong Abu ulang sigoe teuk, peurampok aneuk. Sigoe teuk Abu ulang, ilôn peue ta buet nyang cocok, keu peurampok. Teuingat ka lhèe goe geuulang-ulang peurampok goe. Ibeudôh aneuk muda nyan dudoe han ék pike lé, lakèe idin jak woe u rumoh. Trok u rumoh sigoe minggu han teungeut lé. Kiban cara tajak bak ulama geuyue tanyoe beujeuet keu, sineuk haba ulama kan ku aneh. Aneh haba ulama. Watèe lahé geuyue, watèe taeu bahasa lahé, salah ata gobnyan yue. Keu peurampok geuyue, sang-sang ka hana gèt. Gata aneuk beujeuet keu peurampok. Rupanya ka sigoe minggu hana teungeut malam teuingat, alah bah kutamong peurampok keudéh. Dosa, dosa gobnyan. Itanyoe asai ka dosa, cit ka dosa gob. Eunteuk pahala sagai geutanyoe. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan jak lamar lah jeuet keu peurampok. Meunyoe bahasa di Jakarta na peurampok nyang paling ditakuti keulompok kapak merah. Keulompok kapak merah. Paling yo. Beudôh jak tamong teuk peurampok nyan. Watèe jak bak peurampok nyan ipeugah lôn keuneuk tamong peurampok. Ikheun lé bos peurampok. Ikah barô kamoe teurimong jeuet keu anggota lôn, syarat jih bèk na kasih sayang keupada ureueng. Hanjeuet sayang-sayang, meunyoe kuyue poh, poh maté, ka jeuet. Pike lé aneuk muda nyan, meunyoe han kudem meunan, hai teurimong lôn jeuet keu peurampok. Seudangkan Abu geuyue jeuet lôn keu peurampok. Ka keuh ikheun lé aneuk muda nyan jeuet, siap, siap. Tamong teuk peurampok. Dua uroe jih jeuet keu peurampok. Rupanya bak saboh uroe lewat ureueng meukat méuh geujak ba méuh teungku. Ureueng meukat peudagang méuh. Nyoe basa tanyoe ureueng meukat méuh woe Medan lah geujak cok barang. Geupuwoe teuk méuh cukôp le. Ibeudôh peurampok nyan itreun bak jalan, iteumeung awak meukat méuh nyoe. Icok méuh-méuh ureueng-ureueng teungku ipeuék lam glé. Nyoe basa tanyoe sikhan umpang geutat jai méuh teungku. Jikat ureueng meukat méuh jaroe u likot. Troh lam glé keudéh idong mandum peurampok-peurampok nyan, kareuna bak masa nyan peudeueng ku. Meunyoe jinoe kon beudé ka? Ha, meunyoe jinoe kon beudé seunjata. Jameun peudeueng. Meukilat-kilat peudeueng ku. Rupanya ikheun lé bos peurampok bak aneuk muda nyan, i sampéng bos idong. Ikheun bak lé bos peurampok, "Hai aneuk muda, nyoe pat peudeueng mat." Imat peudeueng. "Uroe nyoe tugaih kah peurtama dalam keulompok kamoe. Koh taku ureueng meukat méuh nyoe supaya gadôh jijak." Méuh ka ipeuduek sampéng nyan. Cok peudeueng tak bak takue beuputôh. Rupanya teungoh imat peudeueng nyan teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue ureuëng meukat méuh uroe nyoe, singoh irampok ureuëng meukat honda, tugaih lôn koh takue, lusa irampok ureuëng meukat ija, tugaih lôn koh takue, tiep uroe payah kukoh takue gob dum, dum na desya nyang kupeusapat ilôn. Pakri lôn bak Allah Taala." Rupanya teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue keumandan peurampok nyoe, mungken peunutup hana payah koh takue gob." Lam até hana peugah babah. Peudeueng bak jaroe jih, bos peurampok i sampéng. Ibeudôh jicok peudeueng jihalin teungku hi kon ateueh ureuëng meukat méuh nyoe, nyang peubloe méuh ateueh bos. Puam bak takue bos peurampok. Putôh takue sigoe koh teungku, pam meureuet ulée. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Satu kalau habéh, ka habéh iplueng mandum nyan. Pu meutiga hana ipreh tiga nyan. Bayeue keumandan ni, bos ka putôh takue. Brrr, iplueng mandum teungku. Keumandan hinan, bos hinan mati. Ibeudôh aneuk muda nyan iploh ureuëng meukat méuh bunoe teungku. Méuh cukôp jai sajan keuh. Rupanya geukheun lé ureuëng meukat méuh nyan nyang irampok bunoe. Geukheun lé nyan, "Wahai aneuk muda, terima kasih. Gara-gara kah uroe nyoe seulamat dua macam bak lôn, dua peue seulamat bak lôn. Kon hanya nyawöng lôn nyang ka peuseulamat." Teukeujot aneuk muda nyan, "Pakon?" "Nyang peurtama kah ka peuseulamat nyawöng lôn, nyang keudua kah ka peuseulamat hareuta lôn. Nyoe hareuta lôn, méuh lôn nyoe, nyawöng lôn uroe nyoe dak sangkira jeuet kubagi, payah kubagi keu kah, tabagi dua teuh nyawöng, tapi nyawöng hana pat bagi, nyang na pat bagi hareuta nyoe. Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi dua." Saboh karak tikhan numpang teungku, geucok méuh nyan geubagi dua, geujok keu jih kareuna ka ipeuseulamat nyawöng. Icok lé aneuk muda nyoe, ka haleue teungku, aneuk ata gob jok, ka haleue. That jai méuh nyan, ipuwoe lé jih, ipeugét keu useuha, jeuet keu ureuëng peungusaha kaya raya aneuk muda nyan. Watée ka kaya jih bak saboh uroe iduek jireunungi, "Nyoe keukayaan lôn nyoe gara-gara lôn geuyue lé abu jih, Ahmad Al-Khazriyah, ulama jih geuyue jeuet lôn keu peuram." Ya, nyan hikmah ulama peugah. Peurampok hana meurampok lé, jih kaya. Nyang keujeuet hikmah ata ulama yue nyoe, pike ngku. Bak haba, bak tadeungoe nu. Sabab pakon ka lheueh keujadian Nabi Musa ngon Nabi Khidir, nan deungoe ceurita. Nabi Khidir pernah geuceukak aneuk miet, ku aneuk miet ubeut geuceukak maté. Geupeureuloh kapai gob lé Nabi Khidir. Seucara syariat salah, teungku, aneuk manyak ubé ôk geujak ceukak maté lé Nabi Khidir. Tapi dudoe teuh geutanyong geupeugah lé Nabi Khidir bak Nabi Musa, "Aneuk manyak nyoe sangkira udeb jih leubeh bahaya jih daripada Fir'aun, maka manyak kon payah lôn poh maté." Geuteupeue lé Nabi Khidir. Maka bak teungku-teungku, teungku na geupeugét meunan lé Allah. Soe nyang peunetoe inoe ureuëng Bireuen keu na sidroe soe? Teungku RK. Teungku RK nyang jibuli habis-habisan bak TikTok mandum kheun keu gobnyan. Lôn teuingat that watée geukheun lé Teungku RK, jameun ka uroe jih awai. Gara-gara teupèh kanot bu ukeue, ka teunak kèe ka duek-duek beudôk. Kapreh ukeue, kapreh. Ukeue na konser lom di Banda Aceh, leubeh rayeuk, kapreh. Nyan kheun Teungku RK awai. Tapi ternyata terbukti baroesa ata nyang kheun. Nyan, ipeuduek baroesa lam rangka menyambut 1 Muharram konser ipeuduek. Nyang ka ata Teungku RK peugah neueu trok geupeugah Tuhan. Taeu meunan-meunan nyang keuramat keuh. Ho, bak lôn keuramat nyan. Droeneuh neupreh-preh keuramat lôn lom sagai. Trok. Geupeutroh lé Allah. Apalagi ulama, ulama nyan troh. Entah taeu cara lahé nyoe meunan, tapi teugeuyue laén. Maka lagèe baroesa neukalon, Tusop almarhum, Allahumma ghfir lahu, Tusop. Hana ulama-ulama laén di Aceh geutem droe mencalonkan keu waki gubernur pih jeuet, geujak ék cit baroesa. Han tatueng idéh, sangkira lewat gobnyan baroesa panyang umu, han itueng lé ureueng Aceh. Maka han itueng geukheun lé Allah, han katueng teuh kujok ulama, kucok pulang ilôn. Ha, neu tanda tanyoe han tatueng lé ureueng alim. Han tatueng lé ureueng. Maka teuh troh ureueng bangai nyan tatu. Nyang keu hadih-hadih Nabi Teungku, troh nyan. Fa aftau, singoh teuh tatanyong fatwa. Nyan fa aftau bi ghairi ilmin. Ibi fatwa ngon hana ilmu. Nyang yo teuh bak ujong, dhallu wa adhallu, sesat dan menyesatkan. Lagèe haba ureueng inong uroe nyoe, teutrok lakoe nyang meutupi meuja keurong, "Hai, kulong Teungku, hana selera ku." Kiban cit nyang selera kah, meungon Pajero Sport keujak. Hantang Teungku ban ka meuja keurong, hana tanya lé ja keurong. Saban cit ngon awaknyan soi luweue. Man beda i luwa sagai ija. Hai kapala aku nyoe rôh teubiet su hana gak tiga. Nyan, ban han katueng ku, hai. Sidroe ureueng inong kôb tari Teungku, meutrok teuk lakoe cukôp malém. Han itueng jih, han itueng lakoe nyan. Nyan lôn tanyong bak droeneuh, peue teungku nyan hana raseuki, peue sinong nyan nyang rugoe? Sinong nyan geuneuk peurugoe Tuhan. Sinong nyan han itrok, watèe trok ureueng saleh han itueng, watèe dudoe meutrok teuk aneuk muda laén nyang hana saleh, ganteng, kaya, meutatueng teuk, meukawen limong boh aneuk miet, meukawen ngon si GAM nyan. Ban limong boh aneuk miet barô tiep uroe tiep malam. Ipoh sabe Teungku, macam ipeugöt, isiksa. Ahli nyan lakoe iseulingkuh sabe, barô curhat bak HP. Bak curhat bak HP, peuék bak Facebook, nyang kalon teuk teungku-teungku sidroe lam kawan curhat bak teungku. Man na keujadian teungku, dum ngon lôn. Icurhat, bak lôn icurhat. Teungku, lôn teungku kan, kok seungsara teungku udép lôn, sabe lakoe lôn pulen teungku, meunyeusal lôn meukawen ngon gobnyan teungku. Uroe jéh teungku watèe lôn jak beuet di gampông, na cit teungku nyang galak keu lôn, han kutem teungku, kareuna lôn cinta keu gobnyan. Kareuna gobnyan leubeh ganteng dari teungku nyan. Tapi uroe nyoe dak ganteng-ganteng nyan, paih kugantueng keu teungku. Lôn meunyeusal teungku. Tolonglah teungku, lôn hana lé ngon gobnyan uroe nyoe teungku. Lôn ka meunyeusal teungku, mitalah laén nyang bisa meunjadi imam keu lôn. Peue imum meumakmum na soe teutap lé droeneuh? Tatanyong teuk padum boh ka aneuk, limong teungku, limong boh aneuk, alai ka, nasi ka lé jadi bubur ka jeuet keu seulendai kuto. Barô meunyeusal, limong boh aneuk barô meunyeusal, uroe jéh awai jéh han tatueng. Tanyoe lagèe nyan geupeugah Tuhan ukeue. Teutrok ureueng malém han tatueng, teududoe ié ureueng laén, 5 thon imat lé jih, barô meunyeusal. Adak meukuteupeu meunoe uroe jéh teungku keupeuleh. Nyan kala. Man barô meunyeusal, keupeue meunyeusal? Aneuk ka limong boh, 5 thon ka. Barô man teulah gurée jéh bulan, rupanya sapu. Ha, idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah. Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli, nyan preh hanco sagai. Ya, nyang bak ahli han tajok uroe nyoe. Ya, ureueng Aceh han geutueng lé ureueng gèt uroe nyoe rupanya. Le, hai kon mandum, tapi kebanyakan lagèe nyan. Teutrok ureueng gèt han itueng. Meusi teungku-teungku geuneuk ék keu caleg, teungku geuneuk ék keu caleg. Na ureueng kheun, "Alah, peue ka piléh teungku, saban cit ngon awak nyan, ngon awak nyang kana. Teuh adak teungku pih saban ngon awak nyan." Adak meudeh meunyoe saban geupiléh teungku sigoe meuba saban. Tapi han cit pakon hana piléh meunyoe saban. Han, ikai ngon teungku han. Nyan deh. Nyan geukirém peumimpin zalim lé Allah nyan meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kita tidak pandai bersyukur kepada Allah. Lôn peugah saboh cerita mi, ureueng hana tu'oh syukur kepada Allah. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Kena, surat Al-Maidah na lam Quran kan? Maidah itu hidangan maknanya. Hidangan Al-Maidah. Rupanya na saboh kaum jameun masa Nabi Musa namanya kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun, umat Nabi Musa. Ibeudôh kaum Hawariyun nyoe ijak bak Nabi Musa. Ijak peugah bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat. Neutulông meudoa sigoe bak Tuhan, neulakée bak Allah kan, beugeupeutrön hidangan masakan makanan dari langét. I kamoe sang meunyoe geupeutrön makanan dari langét, i kamoe sang meutamah taat kamoe. Kamoe lam ibadat sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe kamoe lam meuseujid sabe-sabe, sabab meunyoe na makanan, nyoe bak tamita makanan susah that, hék that bak tamita raseuki Musa. Meudoalah bak Tuhan." Geuyue meudoa bak Tuhan beutrön hidangan dari kaum Hawariyun. Bak watée nyan Nabi Musa neukheun, "Meunyoe lagée nyan buka puasa." Puasa, geuyue puasa Nabi Musa, puasa awaknyan. Watée ka habéh puasa mandum, aléh 40 uroe puasa, berdoalah Nabi Musa. Aci neudeungoe doa Nabi Musa. Nyoe meunyoe tadeungoe doa nyoe, meunyoe taboh makna Teungku sang lôn pribadi, arab han tajeuet kheun doa nyan, yo teuh, walaupun doa nyan na lam Quran. Tapi yo teuh nyoe keujadian. Puta doa Nabi Musa. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Rabbana, wahai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutreun ya Allah dari langét keupada kamoe, maidatan, hidangan ya Allah. Neupeutreun keu kamoe hidangan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Mudah-mudahan makanan nyang neupeutreun nyan ya Allah beujeuet uroe keubahagiaan, jeuet keu uroe raya keupada kamoe, li awwalina wa akhirina, awai ngon akhé kamoe ya Allah, kamoe dan aneuk-aneuk cucoe kamoe ya Allah, beujeuet keu uroe keubahagiaan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Wa ayatan minka, ya Allah, saboh tanda-tanda daripada kekuasaan Droeneuh, ya Allah. Warzuqna, ya Allah, neubi keu kamoe, ya Allah, rezeki. Anta khairur raziqin. Droeneuh, ya Allah, sigét-gét pemberi, wa anta khairur raziqin. Droeneuh, ya Allah, sebaik-baik pemberi rezeki. Lheueh geumeudoa nyan lé Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah. Peue ta geujaweueb lé Allah? "Inni munazziluha alaikum." Musa, lôn akan lôn peutreun keupada gata. Nyan geujaweueb. "Inni munazziluha alaikum." Aku akan turunkan di atas kalian. Ya, tapi faman yakfur ba'du minkum. Siapa saja yang kufur setelah kuberikan, watée lheueh kubi jih kufur, fa inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb jih saboh azeueb, azaban la u'azzibuhu ahadan minal alamin. Saboh azeueb lôn peutreun keu awaknyan meunyoe hana tu'oh syukur, azeueb yang tidak pernah kuturunkan di dalam alam ini. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lam alam nyoe, gohlom pernah keujadian basa tanyoe. Watée nyan, masa Nabi, kapreh beuh, meunyoe hana katu'oh syukur. Nyan, itanyoe lagée haba bunoe, hana tu'oh syukur. Tapeugét lomba-lomba keudroe teuh dong memperingati kemerdekaan, lomba ék pineung, lomba macam-macam nyang hana faedah keu agama. Faman yakfur ba'du minkum, ka kufur kan? Preh. Inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb gata saboh azeueb nyang hantom pernah ikalon lam alam. Rupanya mi lheueh geumeudoa meunan, Nabi Musa geutanyong bak ureuëng sampéng dong, kiban. Tuhan meunoe geupeugah, Allah meunoe geupeugah. Meunyoe hana tu'oh syukur, geupeutreun azeueb nyang cukup brat paki. Na nyang lam kawan kayo, na nyang peugah lam kawan, "Musa, bék jadeh. Hana jadeh lakée hidangan dari langét." Tapi na nyang batat-batat lam kawan, "Lakée ju keudeh, Musa." Alah, dudoe taeun teuk. Kana meunan bahasa. Rupanya ilakée, teutap ilakée. Meugeupeutreun lé Allah. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, peusapat ureuëng-ureuëng nyang meulakée nyan mandum nyang hawa lagée nyan yue dong bak lapangan." Beudôh jak dong teuk bak lapangan. Rupanya geukalon lé Nabi Musa di langét na awan hitam meutamon. Rupanya sab awan hitam nyan bacut-bacut lagée itreun. Rupanya ban itreun ku meja itreun. Meja panyang meja. Ateueh meja nyan punoh makanan-makanan nyang nikmat. Meja nyan meugom nunggu, meugom meja, tapi hana roh. Meunyoe basa tanyoe aki keudeh u langét, nyoe meja keunoe u yup, makanan inoe meusapat mandum, hana roh nunggu. Rupanya watée itreun ka miyueb, rupanya ibalek meja nyan bacut-bacut, sab balek meja, meuteudong teuk meja nunggu, sare teudong meja bak lapangan. Geukheun lé Allah Taala, "Jak pajoh." Meusapat ureuëng mandum, watée ka meusapat mandum, geukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang paleng saleh lam kawan, soe nyang paleng taat lam kawan, silakan pertama kali untuk membukanya." Ureuëng meukalon-kalon ureuëng soe nyang leubeh saleh. Dudoe ureuëng kheun lam kawan, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa. Gatalah ureuëng nyang berhak pertama kali untuk membukanya." Geubeudôh Nabi Musa barang nyan, teungku, nyang makanan nyan teutôb ngon sangée mandum. Watée geumat sangée lé Nabi Musa, geubaca doa lé Nabi Musa, "Bismillahi khairur raziqin." Doa buka sangée. Na tom neukheun-kheun nyan? Nyan beuneukheun. Watée buka sangée, kheun nyan, "Bismillahi khairur raziqin." Bismillah, dengan nama Allah. Bismillahi khairun, dengan nama Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Ya, bismillahi khairur raziqin. Watée buka sangée, tapi sangée droe, bék sangée gob. Nyoe bék teubayang hal laén, ka buka sangée peue laén. Nyoe kon sangée biet-biet lôn peugah, sangée makanan. Keunan i rumoh tanyoe tôb ateueh meja kan, nyang teutôb-teutôb. Ha, teuma ilôn teungku hana sangée geutôb ngon ija. Nyan meunan jeuet cit, "Bismillahi khairur raziqin." Buka tutôb. Rupanya ka geukheun Nabi Musa, "Silakan." Pajoh teuk, pajoh. Mangat that-that makanan, ata dari syurga geupeutreun lé Allah. Pajoh umat Nabi Musa, oh, ma meunyoe basa tanyoe, pajoh geuagak troe ju. Lheueh makanan nyan, pajoh makanan nyan, nyang sakét-sakét puléh, teungku. Nyang pajoh makanan nyan, nyang sakét puléh, nyang keunong-keunong stroke ka puléh, nyang darah mamèh hana lé ka darah masen nyan. Nyang darah tinggi ka itreun. Ureuëng nyang hana lagak-lagak barokon tehi, nyang buta ka teubleuet mata. Rupanya hikmah makanan nyan, makanan syurga. Ureuëng nyang hana lagak-lagak ka ubé lagak-lagak ka tari-tari. Rupanya tiep uroe, teuk na dua uroe sigoe, geupeutreun lé Allah makanan nyan. Jak lé ureuëng bak lapangan. Teuk na dua uroe lheueng treun lé lom. Rupanya watée ka treun-treun meunan teungku, na ureuëng meusu lam kawan. Putai kheun. "Musa, nyoe pat. Hai tapajoh ata sot." Tapi Tapi that-that sabe lagée Musa. Hana nyang laén meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa ureuëng Aceh, tangkho lé Musa that-that. Nah, ni kana kan? Meusti lagée lôn dakwah malam nyoe. Meunyoe kupeugah ceurita lahé Nabi sabe, na nyang keu lagak, jameun pih nyan ceurita. Lahé Nabi teutap 12 Rabiul Awal. Beulaén bacut neuceurita Teungku. Kiban neupeugah lahé Nabi 17 Agustus tapeugah. Ipoh dilée gob. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keubah ikheun meunan. Musa, peue hana nyang laén ata-ata sabe? Neujaweueb lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, nyan ka mulai. Keu ka? Watée kubi hana itu'oh syukur, keu ka lheueh kupeugah, 'La in syakartum la azidannakum,' meunyoe syukur kutamah, 'Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid.' Meunyoe hana itu'oh, meunyoe jikufur preh azab lôn, keu ka kupeugah, 'Inni faman yakfur ba'du minkum,' meunyoe jikufur watée lheueh kubi, 'Fa inni u'adzibuha azaban.'" Rupanya Teungku, ata nyang geupeutreun nyan kareuna imeusu lam kawan meunan geuheuntikan lé Allah Taala. Tapi na saboh seujarah Teungku kon geuheuntikan sama seukali. Dudoe geupeutreun lé Allah 40 uroe sigoe. Barokon 2 uroe sigoe geupeutreun. Nyoe mulai geupeutreun 40 uroe sigoe. Rupanya mantong cit na nyang kawan, na nyang karu, na nyang mupake, hana syukur keupada nikmat, geuheuntikan sama seukali lé Allah, hana geupeutreun lé ju. Langsong hana geupeutreun lé. Dan óh lheueh hana geupeutreun Teungku nyang luar biasa lom, azab Allah geubuktikan. Umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui lé Tuhan. Meujeuet keu bui mandum, mandum jeuet keu bui Teungku. Oh, nyang geu-eu Nabi Musa bui mandum-mandum. Nyang barokon geuchik, i geuchik nyan pih ka jeuet keu bui. Nyang barokon camat, camat nyan pih bui. Nyang bupati, bupati bui. Watée nyan, ka watée nyoe bék salah. Nyang teungku imum barokon, imum bui. Nyang teungku pidato barokon, bui. Pokok jih ka jeuet bui, matanya, matanya. Hai mutu payah tapeugah meunan, bék meuramah kée sidroe. Nyoe pala aku mulai, nyoe dakwah ka hana jeuet geuh lé. Peugah lé ureuëng peue teungku hana geuh haba, nyang geuh haba ka ék kah kapeugah. Hana adab, jih sang meuadab that. Lagée barokon nyang peugah adab ini itu, dudoe jih tukang teunak-teunak ulama. Punggong. Ya kan? Ha, meunyoe meunan diri nyang beurubah, meujeuet keu bui mandum. Na saboh seujarah geupeugah kan 7 uroe udeb awaknyan. Na seujarah saboh teuk Teungku, 40 uroe udeb awaknyan. Jeuet keu bui nyan 40 uroe. Tapi ada satu sejarah mengatakan 40 tahun. 40 thon bui nyan inam wék-wék nan. Bui, di bui nyan pih hana ituri droe, ka jeuet keu bui. Inan ju jimeurak-rak meunyoe basa tanyoe ureuëng Aceh, inan jimeuék-ék, inan agam, inan ju. Maka bui brok that-that bui. Meunyoe kheun tusôb, that geutat ingat lôn kheun tusôb, meunyoe bui brok akai, ya kan? Hana that parah bui kan? Tapi meunyoe ureuëng lagée bui nyang cukup parah. Peugah lé, nyoe tusôb, almarhum tusôb, eh? Ha, meunyoe bui ban ka tapageue, tapeugah tembok, han jiék. Tapi meunyoe ureuëng lagée akai bui, tapeugah tembok, han leupah ék, ikueh rakyueb ilôb. Ha, meunan. Rupanya ka jeuet keu bui 40 thon, na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui, dudoe geupeumaté Tuhan. Maté mandum dalam keuadaan jeuet keu bui. Aci neukalon tanyoe ceurita, tanyoe puta nyan, puta bala jih. Lhée macam bala geubri Tuhan gara-gara tidak pandai, nyang peurtama, makanan nyang geupeutreun, nikmat nyang geupeutreun geuheuntikan lé Allah, geucabot nikmat. Satu, mereka tidak pandai bersyukur. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui Tuhan. Nyang keulhée, geupeumaté lé Allah dalam keuadaan hina, dalam keuadaan jeuet keu bui. Uroe nyoe meunyoe takalon Aceh nyoe, nyoe lagée nyan keujadian peue kon? Ci jaweueb sigoe. Nyoe. Nyang peurtama, nikmat geucabot. Ci neukalon tanyoe di Aceh, puta nyang hana di Aceh. Brunei Darussalam, minyeuk sagai di Brunei Darussalam, tapi hantom tadeungoe karu, tidak pernah terjadi demo, hantom gabuek Brunei Darussalam. Na tom neudeungoe Brunei karu? Hana. Padahai beuôk minyeuk geubri lé Tuhan, tapi rakyat adil, makmur, seujahteura. Raja Brunei Darussalam Hasanul Bolkiah Teungku teumasok raja nyang teukaya di dunia. Moto gobnyan trok bak moto meuh na gobnyan. Meuploh ribée boh moto. Hana karu rakyat jak peugah keu raja bloe moto peunoh gudang. Hana. Itanyoe meunyoe seumpat di gampông tanyoe bupati na moto meulimong boh, jituntut bupati, jiteunak hansép bak Facebook, iteunak i Samadiyah, hai mak, bak meuseujid iteunak bupati. Limong boh moto. Tapi neu-eu Raja Brunei, meureutoh boh moto trok bak moto meuh na keukayaan luar biasa. Hana karu geupeugah lé Allah. Tanyoe Aceh uroe nyoe ci neukalon puta nyang hana di Aceh. Brunei minyeuk sagai, tanyoe dumpeue teungku leungkap minyeuk. Kon minyeuk tanoh mantong tanyoe. Minyeuk u na tanyoe na pabrik empat i Geurugoe. Minyeuk u, minyeuk sawét na tanyoe pat daerah lôn dum pabrik sawét. Dumpeue le minyeuk tanyoe. PT Arun na tanyoe minyeuk rata minyeuk. Daerah lôn tuan ka sare teumeung-teumeung minyeuk. Di Peureulak hai mi meutuwah ka na sampai peuleumah uroe nyan sambui ureuëng beuminyeuk kan. Ban saboh nyan daerah Rantau Panyang minyeuk mandum lam glé hai mi meutuwah. Uroe nyoe ka iteumeung daerah Langsa lom keudeh, daerah lôn tuan keudeh. Ka iteumeung minyeuk lom, minyeuk dum. Daerah lôn na Pertamina minyeuk, tapi nyang aneh teutajak bak galon sabe antrian minyeuk. Tabloe solar lagée talakée bak galon limpap nyan. Payah pakai barcode. Ilôn sampai kuyue peugah bak barcode bak gob, "Entah na barcode, ibi minyeuk 200 jeuet bloe minyeuk." Uroe nyan cit 170 ibi minyeuk, entah taneuk jak siuroe. Ilôn kujak-jak, kujak keudeh sampai kali nyoe han kujak lé ni. Teuh taneuk jak, teuh taboh minyeuk le ka hanjeuet, payah tunggu jam 2 malam, Pak. Tajak yoh u Meulaboh, yoh u Blang Pidie tajak. Hanjeuet boh meudua goe siuroe. Kiban ceurita minyeuk hanjeuet. Tabloe hanjeuet peulom talakée cit meuibi han. Li teubiet barcode, ka iblok barcode idroe ku. Na barcode sudah diblok. Blok barcode iblok nyan preh-preh iblok lôn teuma kali ukeue. Minyeuk hana bak tanyoe, tabloe payah neukalon padahai tanyoe dum minyeuk di Aceh. Ahli nyan meuh tanyoe, kop jai meuh di Aceh. Watée taék rak geumpang iho taneuk jak u Meulaboh, na sungai, Sungai Mas keudeh nungku meuh. Sungai Mas di daerah karab tamong Meulaboh keudeh. Sungai Mas, tapi teuh tapareksa, adak meudeh meukaya-kaya teuk meuh lam krueng. Tapi teuh taeu nyang kaya kon awak tanyoe, mas cit, Mas Joko, Mas Paijo di dalam. Pabrik meuh na tanyoe, tanyoe deuk. Ahli nyan teuh taeu pupuk, pupuk na i Lhokseumawe, pim pupuk Iskandar Muda, teuh taeu ureuëng pakai pupuk, ka pupuk Jawa dum. Pabrik semen na di Lhoknga tanyoe, na Andalas, teuh pakai teuh semen, ka semen gob tanyoe. Semen tanyoe tatuho tan iba. Pabrik gas na tanyoe, tapi ureuëng antri gas. Bak keudè na nyang meurupa-rupa gas, na ureuëng inong teuh keuneuk magun ka hana gas. Eunteuk dong bak pangkalan gas nyan lôn kalon na nyang dong baréh meunan antri lagée aneuk miet SD tamong rumoh sikula. Tabung gas bak jaroe. Nyang habéh kura watée antri nyan ureuëng inong ikeue mandum. Ahli nyan bak teungoh-teungoh na ureuëng agam, ka geudong ureuëng agam tabung gas bak jaroe. Ilikot ureuëng inong. Watée syak maju gobnyan lalée ureuëng agam teungoh geudong, itulak lé ureuëng inong likot. Maju bak, puam, puam geudong geudeh. Arab beureutoh tabung gas. Rupanya ka iék gas laén. Padahai gobnyan habéh gas, trok keunan geutancap gas. Bak teungoh-teungoh ureuëng inong ka meutulak-tulak meunan. Itulak maju keunak, mundur keunak, lagée filem dono geuh. Eunteuk teupeugah meunoe dajeue, lôn peugah dajeue, i gob ka ipeubuet aré lôn barô kupeugah, keu lôn beungéh. Nyan neukalon, dumpeue na tanyoe, pupuk na tanyoe, tapi hana pupuk tanyoe, payah ata luwa ikirém. Ha, minyeuk na tanyoe, tanyoe hana minyeuk. Meuh na tanyoe, tapi tanyoe hana meuh. Nyan neukalon, nikmat. Teuta-eu tajak keunan u Blang Jruen, keunan nyang pipa, nyang rata bak binéh jalan pipa mandum, pipa minyeuk. Ibeudôh aneuk miet, iduek ateueh pipa nyang ikheun, "Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, nanggroe peunulang Iskandar Muda, nanggroe jih ubit hase meulimpah, neubi lé Allah cit kaya raya." Sebab jih ateueh pipa minyeuk, sang-sang watée ikheun, "Neubi lé Allah nanggroe Aceh kaya raya." Sang-sang tapike pipa minyeuk nyan keudeh lam dapu ma jih keudeh ilée. Ma jih sampéng pipa geumagun ngon tukoe u. Kon kacok sa pipa-pipa katiek lam laôt keudeh. Peue nanggroe Aceh gadôh bak peugah-peugah nyan. Nanggroe Aceh, nanggroe keuramat. Nanggroe keuramat, ureuëng pane keuramat lom. Nanggroe Aceh, nanggroe ulama. Nyoe tanyoe ureuëng Aceh adalah sukée mulia, ék punggong. Aceh jameun. Aceh uroe nyoe hana yum lé. Nyan nikmat geucabot. Nyang keudua geupeuhina lé Allah. Hina tanyoe ureuëng Aceh. Tapi keudroe-droe nyang paké. Bak TikTok ka teubiet tiep malam. Apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inan sang-sang watée tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilôn ka siap ka kucok bendera ri, sampai uroe nyoe hana kudupat peuék. Ah, bro, bendera nyan hana kudoh lé ka kuba. Nyang keumeunyoe tadeungoe bak TikTok, cit singoh ju merdeka. Awaknyan uma beureh taun jenis mereka nyoe, nyoe, nanggroe luwa, nanggroe teungoh ipeugah, wan sebenarnya nyang blek, oh, na bahasa Inggréh jih dua krak, nyang keudua krak ka. Na nyang peugah lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe, yue peutroh, ijih nyang keubah HP nyoe yue peutroh. Beudah nyoe, jak ya peugah rata rumoh. Teuntèe lé teupeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureueng Aceh, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua hana yum lé bak mata donya. Tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureueng Aceh, na neueu mi ureueng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, han tajeuet deungoe mi, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureueng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureueng agam mantong, ata ureueng inong. Teudeungoe, "Ya Allah, Tuhanku, payah tapinah bagah-bagah." Sampai teumeunoe droe bak ilong, bak uma, "Ya Allah, bak kudeungoe." Nyan nyang su meuproh-proh nyan, nyan droe bak meunan lah, "Ya Allah, Tuhanku." Barokan ata lam pinggang, ipeugah nyoe kali ata lam pinggang, ata lam pinggang, ata i dalam lom ipeugah. Dum nan dajeue ka. Nyan tiak ulok tu ureueng inong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku keunan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bri naseuhat keu awaknyan bak TikTok, ci peugah sigoe bak TikTok. Bèk lé ka teumeunak, hana gèt tanyoe meuadab. Bèk peutungku-peutungku droe keunoe. Meunyoe tamubuet bak TikTok keunoe. Nyan tanyoe-tanyoe teunak. Hana peue dak peugah keu awaknyan. Nyan neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyan neueu kèe-kèe seudang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Nyan malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam nyan, nyang peuék bak TikTok nyan malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn nyan. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh. Dosa jihina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe hana peue peugah lé agama sang-sang cukôp yo teuka. Ilong sang-sang nyan sang kira itueng ku di Arab ku mina han kuduek lé Aceh, u Arab kuduek droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku idéh. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe nyang keunyan sagai bewok teuk. Meunyoe keu laén jih hana agama, susah that ka udép nyoe. Nyan, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan neueu na ureueng meukat keurupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keurupuk. Bak dakwah han keurupuk nyang meukat, nanggroe kaya. Nyan dak meukat-meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe kaya, keurupuk geuba ranup, ba ranup. Ureueng ka tuha barô ba ranup nyan. Lheuh pajan meukawen. Gadoh ba ranup. That pala aku. Ka jeuet nyoe kata awak deh. Nyan, meunyoe meunan nyang keudua geupinah, nyang keulhèe geupeumaté lé Allah dalam keadaan jeuet keu bui bunoe kan? Dudoe geupeumaté dalam jeuet. Nyoe keuh nyoe bala, nyoe takot nyoe tanyoe keujadian ureueng. Maté tanyoe dalam keadaan hina. Tanyoe geupeuhina Tuhan, maté tanyoe. Watèe maté tanyoe meuninggai Abu Tusop, meuninggai na meuninggai Tusop. Hawa teurindu teuh lagèe nyan meuninggai. Di Jakarta, idéh phon idéh ka iseumayang nangku. Alèh nyan ipuwoe keunoe ipeuduek masjid Banda Aceh, han lôn ureueng, ureueng seumayang. Puwoe keunoe ulèe glé keunoe bak Abu inan Kuta Krueng inan meuribèe ureueng seumayang. Nyan keuh nyan tanda ureueng göt. Puwoe lam Samalanga, Samalanga, sampai poh 2 malam ureueng seumayang. Ureueng meudoa trok u Arab, i Palestina meudoa. Abdul Somad, ipat pendakwah terkenal, Abdul Somad, i meudoa. Abdul Wahid na cit. Ilong baroe uroe Jumat. Meunurot nyan laju. Le Jumat kupeugah awaknyan tameudoa keu Tusop, lôn meudoa aju mi. Langsong geubalah Tuhan, lôn kumeudoa nyan ban kuteubiet na ureueng jok boh timon Taiwan saboh. Weueh ku. Tinggai ku, ya Allah, lôn nyang pura-pura lagèe nyoe cit ju geubalah langsong dah. Boh timon Taiwan ibi bang puwoe rumoh putéh hana mirah mi. Bukai puwoe ka keunan. Ini, Tusop meulinggai. Ya kan? Tak nyoe na ureueng peugah sampai malam nyoe, kayo ka padum ka leubeh tujoh kan? Mantong ureueng, mantong jak ureueng Samadiyah, ureueng bi leumo, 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 iba, breuh, iba, ai mi meutuah, tem linggai Tusop, breuh, iba, leumo, iba, igop. Tem linggai tanyoe leumo gadoh breuh, breuh, ipuwoe lé awaknyan. Habéh meulinggai meusigoe ngon leumo meulinggai, meulinggai meuteumong leumo dudoe ka lam bak trieng jikai pancuri. Meucut-cut maté, meusigoe ngon po. Maka rindu tuboh meunan meulinggai neukalon, ha? Ureueng teumama Samadiyah sabe-sabe. Lôn kalon tanyoe bak media na ureueng dari Tiro, batèe geuba éh nan panyang batèe, batèe nisan dari Tiro, batèe nisan dari Tiro iba neu. Oh, bak Tusop. Meulinggai tanyoe lheueh tapeusan batèe nisan nyan, nyan gadoh icok lé awaknyan ipeugah keu batèe incin. Meunyoe meunan, kembali kepada cerita dasar, bersyukur kepada Allah. Jadi, tanyoe uroe nyoe tidak pandai bersyukur. Jadi, lahé Nabi nyoe, nyoe kembali kepada cerita lahé Nabi, pakon tapeugét lahé, Maulid Nabi, tanda bersyukur kepada Allah atas lahirnya Nabi Muhammad. Puan pota kelebihan ureuëng peugét Maulud Nabi. Nah, lôn peugah bacut asoe kitab. Teuk meunyoe kon tanyong bak Abu Imum Syik. Beliau alumni Blang Bladé. Lôn sagai Bladé Blang. Ka? Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, sidroe ulama nanggroe Yaman, bernama Imam Yafi'i Al-Yamani, ureuëng nanggroe Yaman. Peue geukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, ureuëng peusapat ureuëng kareuna Maulud Nabi. Ya, peusapat ureuëng kareuna Maulud, nyang lagée malam nyoe. Itanyoe ka lheueh khauri? Galom kan, singoh ha? Ha, neukalon. Nyoe malam nyoe ka geupeusapat ureuëng, jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ikhwanan, ipeusapat syedara-syedara mandum, nyang lagée tanyoe malam nyoe, lheueh meusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Paleng ubeuet lagée tanyoe, ié aqua, na kueh ilée phon, geusingoh khauri beusimpan singoh neujak. Ya, ka geubi kueh ini tu wa akhla makanan. Wa amala ihsanan. Dan meusapat nyan peubuet keubaikan, bék mupake malam nyoe eunteuk na doa dan sebagainya. Alheuh nyan ngon tameusapat nyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ngon wab tameusapat nyan jeuet keu saboh seubab taperingati, taceurita teuntang Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugét meunoe, ba'asahullahu yaumal qiyamah, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as sadiqin, sapat ngon para ureuëng beutôi-beutôi. Wasyuhada, geupeusapat ngon para ureuëng syahid-syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh tanyoe nyang peugét Maulud. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun na'im. Pakon tapeumulia Nabi Muhammad? Mieu, ci neukalon. Nyoe tapeugét Maulud. Allah Taala geupeugét donya. Nyoe donya nyang ka geupeugét nyoe Tuhan nyoe, Allah ka lheueh geupeugét donya nyoe na asoe-asoe leungkap di dalam, beuneuteupeu donya nyoe hana yum bak Allah. Hana yum sama sekali. Geupeugét lam kitab, andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugét lé Allah na yum bak Allah dub sayeuep jamok. Meusi neucok sayeuep jamok neutimang, dub na brat sayeuep jamok. Ka hana meutateu'oh peugah pih kan? Hana meusiteungoh mili pih kan? Meusi sangkira bak Allah na yum meusiteungoh mili meunyoe basa geutanyoe. Na yum bak Allah donya nyoe, sungguh geupeugah lam kitab, Allah han geubi ié keu kafé meusaboh teugok. Setetes air pun Allah tidak akan memberi, saboh tijoh ié han geubi lé Allah keu kafé. Teuma pakon uroe nyoe kafé-kafé geubi lé Allah seunang, hana yum donya bak Allah. Cok ju, cok ju, peue nyang hawa cok, peue nyang hawa geujok lé Tuhan. Nyang keujeuet neueu malah kadang-kadang seunang kafé ngon tanyoe nyoe kan. Teuta-eu ka seunang kafé. Cristiano Ronaldo teungku. Cristiano Ronaldo pemain bola, nyan tanyoe inong hana muphom bak ureueng agam. Nyan Cristiano Ronaldo sipatu meuh, jet pribadi na, kapai paleng meuhai, dumpeue paleng hebat. Keukayaan Cristiano Ronaldo sigoe imeu'en bola teungku nyoe kabupaten Bireuen nyoe ék ibloe. Saboh kabupaten ju ibloe, kon saboh gampông. Nyan ban keukayaan di kafé leumpap nyang kaya that jih. Meusi tanyong bak inoe, tanyong bak bupati, "Pak Bupati, Bireuen dijual?" Tanyong lé Ronaldo, "Jual, jual. Berapa miliar? Berapa triliun?" Geupeugah Pak Bupati, "15 triliun." "25 saya kasih." Ijok péng 25 triliun, ipeugah lé Cristiano Ronaldo, nyan hanjeuet teubiet lé Bireuen. Ureueng-ureueng ju ka leungkap mandum lom. Trok bak geutanyoe ibloe. Geuneuk teubiet Teungku Imum bak takue bajée mat. Teungku Imum duek dalam. Ka lheueh kubloe droen, hanjeuet minah lé. Teungku Imum na rencana geuneuk minah u Takengon, hanjeuet kali bayeue lé Cristiano Ronaldo. Nyan ban kaya i kafé leumpap nyan. Kafé kok kaya-kaya. Donald Trump, keunan Donald Trump nyang presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan hai mieu kapai tanyoe i Aceh di Indonesia nyoe nyang paleng rayeuk kan kapai Garuda kan. Maka teuh jak haji kan ngon Garuda iba. Padub reutôh droe le ureueng lam Garuda. Nyan kapai Garuda nyan teungku meunyoe itreun, ci treun bak rumoh Donald Trump nyan. Nyoe roh mubeuk aki, seubab sunat watée takheun Trump nyan beuk aki. Keu kafé. Nyoe watée ilôb lam rumoh jih, cru juk lam rumoh keudeh, Teungku, hana payah meusuet silop, i keudeh lam kama jih tinggai tamong keudeh. Rumoh nyan ban raya, rumoh Donald Trump, raya that-that. Nyoe nyang cerita nyoe, Teungku, ureuëng Aceh nyang na di Amerika. Ureuëng Aceh, ureuëng Pidie sidroe, geumeukawen u Idi, di Idi di Kuala, daerah Kuala bak gampông Ishak Daud. Ilông hinan rumoh mak tuan lông, paih ilikot rumoh mak tuan lông. Geumeukawen gobnyan, tinggai geuh di Amerika abang nyan. Di Amerika, bak saboh uroe, uroe raya geuwoe geujak saweue aneuk geuh daerah keunoe. Geupanyang na gobnyan inan likot rumoh. Ban geuteubiet meureumpok ngon lông, lông i rumoh. Geupiôh teuk geumumat jaroe. Ipeugah-peugah nyan i Amerika tinggai. Lôn tanyong bak gobnyan, di Amerika pat tinggai. Neumeue geupeugah teuk, geupeugah inoe, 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 inoe. Pat kutupat ilông hantom kujak. Ilông ngon Medan hantom kujak. Nyang geunyang geuceurita Amerika. Ma kutanyong cit bék meuhi bangai that lông meunan. Kutanyong bak gobnyan, dari Amerika keunoe padum jeuem neuék kapai? Geupeugah gobnyan paih siuroe simalam 24 jeuem. Nyang ka lheueh transit geupeugah gobnyan lé di Inggréh transit. Nyan geupeugah gobnyan. Geupeugah di gobnyan teuntang Donald Trump nyan. Nyang watée kandidat jih jeuet keu presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan ureuëng paleng kaya, Teungku. Nyan kapai Indonesia nyan lam rumoh jih jeuet ilôb. Nyan ban raya rumoh taeun budok nyan. Nyan, maka uroe nyoe kafé-kafé geupeuseunang Tuhan. Donya nyoe hina bak Allah. Tapi nyang aneh, donya nyang hina na asoe donya nyang muli, puta asoe donya mulia. Ci neukalon. Na teumpat lam donya nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan lam donya nyoe na buku-buku nyang paleng mulia. Na haba-haba nyang paleng mulia, bahasa, atau meunyoe bahasa tanyoe tutoe nyang iteubiet nyang paleng mulia. Alheuh nyan na uroe nyang paleng mulia, na buleuen nyang paleng mulia, na manusia nyang paleng mulia, peugah Tuhan. Teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue? Itulah Ka'bah. Maka Ka'bah geuboh nan deungon Baitullah, rumoh Allah. Satu, teumpat mulia. Selain daripada Ka'bah, puta mulia, Teungku, masjid. Maka Ka'bah nyan na lam masjid. Meunyoe neujak u Arab, Ka'bah itu dalam Masjidil, maka mulia Masjidil Haram karena na Ka'bah di dalam. Alheuh nyan masjid teumpat nyang paleng mulia. Di Madinah Masjid Nabawi, di Palestina Masjidil Aqsa. Selain daripada nyan masjid-masjid nyang na lam gampông, teumasok masjid-masjid nyoe. Itu teumpat muli. Selain masjid puta mulia, Teungku, rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Na ureuëng baca huköm-huköm meunyangkot deungon syariat Islam. Meunyoe meunan soe rumoh nyan? Itulah balai-balai pengajian atau, ya, sabe-sabe na ureuëng beuet Quran, na ureuëng baca kitab. Ya, pesantren nyan teumpat mulia. Alheuh nyan teuh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Ya, rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyan rumoh nyan mulia. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureuëng nyang tanggong aneuk yatim dalam syuru. Ha, maka lôn tuan yakin, adak lam gampông nyoe pih na rumoh nyang mulia selain daripada masjid, selain daripada pesantren, rumoh aneuk yatim soe rumoh? Rumoh inong janda. Janda nyan terbagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim. Bék salah. Bék ban teupeugah janda sang-sang na aneuk yatim mandum. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuk geuh mantong ubit-ubit. Nyan janda nyan, nyan rumoh nyan gét, sabab na aneuk ya. Sabab na janda saboh teuk. Janda kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka u Malaysia, lakoe ka ijak u luwa, lakoe ka imeukawen laén. Igét nyan na aneuk di rumoh walau ubit, nyan kon yatim nyan. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Hai ta ureuëng nyang keuna bungong-bungong sampai iboh nan janda bolong. Mungkin nyan. Ya, tapi janda nyang mulia, janda nyang meuninggai lakoe, nyang na aneuk ya, nyan rumoh nyan mulia. Ka, nyan rumoh paleng mulia. Alheuh nyan na dalam sithon na sibuleuen geupeumulia Tuhan. Sithon 12 buleuen, na sibuleuen paleng mulia, itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nyan, simalam. Dalam 3 minggu na uroe siuroe paleng mulia, uroe Jumat. Alheuh nyan hai mi meutuwah, di antara buku-buku, meutriliun buku, macam buku, na saboh buku nyang paleng mulia, itulah Na nyang mulia. Padahai donya hina tapi na barang mulia. Di antara tutoe geutanyoe, meujuta, meutriliun iteubiet su lam babah, na sikrek nyang paleng mulia ata iteubiet lam babah geutanyoe. Nan teupeue? La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Padahai dum bahasa teuh, tapi soe nyang maté teumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Rupanya nyan keuh meutuléh bak pintoe syeuruga la ilaha illallah. Meunyoe meunan ban meukheun la ilaha illallah, peunak aju teuhah pintoe syeuruga. Ikheun di syeuruga, "Come on, come on, let's go, let's go." Ikawot geutanyoe lé syeuruga. Pakon? Karena pintoe ka teuhah. Nyan kata-kata nyang paleng mulia. Di antara manusia nyang paleng mulia, ubena manusia nyang ka geupeugah Tuhan mulai phon jeuet donya sampai kiamat, sidroe manusia nyang paleng geusayang lé Allah, itulah Nabi Muhammad. Ya. Jadi Nabi Muhammad kon hanya nan mantong geupeumulia lé Allah, kon hanya tuboh mantong geupeumulia lé Allah, tapi peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Rupanya meunyoe ka geupeumulia ureuëng lé Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon ureuëng nyan. Neupatéh man? Hai mieu, Abu Tumin kan gurée geutanyoe ulama kan? Ureuëng jihoreumat Abu Tumin. Keu peurumoh Abu Tumin na jihoreumat? Jihoreumat. Idroeneuh ureuëng-ureuëng inong teuh neujak bak umi kiban. Umi hana neuteupat mumat, pih neurot keunoe. Teuh neulakée salam di umi pih ka sakét, han ék geubeuet jaroe. Ha, siap, ikheun lé ureuëng laén, "Bék kamék, bék neubeuet-beuet jaroe umi, neucom laju bak jaroe." Beudah ureuëng jak com jaroe, jak geusu umi. Pakon ipeumulia umi? Karena ipeumulia abu. Ya, ni. Ini teuh meukawen ngon ureuëng malém, tanyoe-tanyoe geupeumulia lé Allah. Aci neujak ngon Abu Tumin, aci neujak ngon Abu Kuta Krueng, neujak ngon Abu kan siap, watée jak Abu, Abu kan meunoe, meusti Abu Kuta Krueng, nyoe lakée meuáh kan tai jek kan ya. Abu kan ka tuha geuh, watée geujak Abu bacut, bacut meunan kan. Ci neujak aju droeneuh, meusti tanyoe, tajak aju tamat aju, nyoe jaroe tanyoe, taculok aju keudeh lam geutik Abu. Ya, meunan neumat Abu, pura-pura tanyoe kan, Abu hai geujak kan, tiak mat nyoe. Nyan nyoe trok ureuëng siap iteugom jaroe Abu, icom jaroe Abu. Jaroe tanyoe cit lam geutik Abu inan. Neujok ju jaroe droeneuh, icom pahat. Com. Iteugom jaroe Abu. Ibalek-balek. Itanyoe jaroe tanyoe cit lam geutik Abu, tajok aju siap. Adak kon le thai balek-balek meudua goe iteumeung kan. Icom kan? Ya, nyan itanyoe kan jak sampéng Abu, watée icom jaroe tanyoe teuingat, ka eu lheueh nyan ciret, han takheun kan? Pakon icom jaroe Abu? Sabab tanyoe meusapat ngon Abu, neu teuh mulia saboh teungku, asai ka meusapat keunan mandum mulia. Aci jak ngon agen sabu-sabu, eunteuk ilét lé peulisi, kon jih mantong plueng, tanyoe payah plueng cit. Pane jih mantong plueng, tum iteumak beudé kon meusigoe ngon jih. Ijih keudeh lam glé jih, tanyoe lam krueng dagroe. Padahai salah tan sapeue, teuma karena meusapat ngon jih. Nya, meunan. Maka teutap barang nyang peumulia. Hai mieu, kulét leumo na mulia? Kulét leumo. Hana kan? Meusti tacok sikil, lheueh tasie leumo, tacayeng leumo. Nyan tacok kulét kan, tacok tadée bak pageue meunan. Na mulia, eh? Singoh beungoh lalat inan meusapat, seureungga keunan meutamong, nyo kan? Ya kan? Nyan meunyoe hana jiteumeung lé asèe, meunyoe jiteumeung lé asèe, cit malah nyan ipeurae ju. Nyan kulét leumo nyan hana mulia. Quran na mulia? Quran. Cicok kulét leumo nyan, neurah beugleh. Neurah beugleh na adée beutho kan, neucok neupeugöt teuka lapék Quran. Geutôi lé ureueng, "Ék jeuet Teungku, hai lapék unta, kulét unta na jipeugöt keu lapék Quran." Asai suci peue salah, ya kan? Meusti neucok neupeusuci kan ka gleh mandum. Neucok teuka lapék Quran. Nyan meusti teungoh malam ibeuet Quran lé ureueng kan, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Geucok Quran geucom. Geupeuduek ateueh ulèe. Nyan neukalon, nyan kulét leumo, nyan ka icom lé gob. Poh 3 malam icom lé gob. Ipeuduek ateueh ulèe. Pakon? Karena ipeumulia, seubab kulét leumo imeungon ngon, kana soe com kulét leumo. Cicok kulét leumo peugöt keu tambo lhak imeulasah. Nyoe poh 4 malam ihambo lé gob. Poh 4. Ibeudôh imita kayèe, hana iteumeung kayèe, gob peunyampoh jadèk, ipèh. Ipèh, geurubong, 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 geurubong. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong bak ureueng poh, hana muda poh. Keupeue bang neupoh kayèe poh 4? Tho lé ureueng poh, sawoe hai leumpap. Rupanya buleuen puasa, poh 4 ipèh, ipoh. Kawoe, man keupeue neupoh lôn? Ka meungon ngon tambo ma keuh, ci meungon ngon Quran kucom keuh. Nah, lôn meunurot ngon kala. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yub inoe? Inoe i Bireuen padum yub Swallow, Swallow? 100. Oh, 10. Kupike 100, meunyoe 100 kali ukeue lôn hana kuat dakwah lé, kuat ba-ba silop keudroe ku. Daerah lôn 10 keunoe 100, 90 ribèe laba. Nyan silop Swallow nyan meunurot soe-soe. Padahai yum 10 ribèe, aci silop Swallow nyan iduek bak aki Abu Kuta Krueng. Nyoe mulia. Abu Kuta Krueng duek Swallow. Ban geujak bak rumoh tanyoe Abu Kuta Krueng, "Assalamualaikum." Abu langkah u dalam. Syup Abu u dalam. Nyan meulikot Abu, plak geusuet silop. Cit bak aki Abu isuet silop. Icok silop Abu, siap. Nyang meunoe jijik silop Abu. Meusigoe ngon Abu lam rumoh keudeh. Keudeh u likot pintoe, nyoe silop Abu. Hana Swallow peutamong. Silop tanyoe Swallow. I meuseujid asai gadôh cit Swallow tapi-tapi. Nyan tatuléh lom bak Swallow, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Nyan nyang icok. Lheueh tatuléh nyan bak tapak, hana icok tapak, icok taloe mantong. Saban cit tapak mantong hanjeuet tasôk. I tanyoe silop meuhai tapakèk, ibloh lé ureueng. Silop Abu Tumit Lili geupakèk jameun, kana silop Lili nyan. Hana soe jeuet bloh, payet bloh silop Abu. Teuk geujak tu siap geuyue meuseujid, silop-silop ipayet u dalam lé awak nyan. Bupati nyan, bak bupati nyan, meunyoe hana ajudan nyan, geuék u ateueh tamong dalam nyan sipatu, lheueh tamong hana ituri sipatu bupati, sipatu bupati icu. Teubiet Pak Bupati geudong, meunan keujeuet na ajudan jaga-jaga sipatu Pak Bupati nyan. Hana ituri, tapi ata Abu neukalon. Maka apa? Maka Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Jangankan Nabi, trok bak silop Nabi geupeumulia. Nyoe lôn peugah ceurita silop Nabi, abéh nyoe tawoe. Lé malam nyoe hana peugah lé lahé, cit ka kabiasaan deungoe. Ukeue taceurita lom lahé Nabi. Saboh uroe teungku Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki Nabi Musa. Silop bak aki, geuneuk tamong lam meuseujid, neukheun lé Allah. Sabab Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah, kan nyan. "Wa kallamallahu Musa taklima," kan nan dali kan lam sifeuet 20 kan. Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah. Ban geubeuet silop meunoe siap, silop laju geubeuet geuneuk tamong lam meuseujid, geukheun lé Allah, "Musa, suet silop." Bèk peutamong silop lam meuseujid. Nyang keujeuet tanyoe bak meuseujid tanyoe kan ituléh bak reunyeun, batas suci ituléh, jangan naikkan sendal sepatu, nyo kan? Kan bak reunyeun meuseujid nyan ituléh kan? Ha. Meuseujid teukeudi na ureueng geupeulop sipatu lam meuseujid, ipoh kira-kira. Ipoh. Padahai huköm na huköm lam kitab sampôh dua sipatu. Meunyoe sipatu gleh, sipatu panyang, ureueng ka lheueh geumeusuci, ka lheueh geutueng ie seumayang, sab geusôk sipatu, seb syarat teutôp mata kaki. Dudoe geujak gobnyan, meusi dak basa tanyoe jinoe geujak ngon moto mewah, geuék lam moto. Gleh laju gobnyan. Rupanya pruek iteubiet geuntot. Meunan troh bak kulah gobnyan geuneuk tui seumayang, geutui seumayang, hana payah sôk sipatu. Ya kan? Meusi lagèe lôn musafir nyoe, lôn pakèk jih sipatu. Ya, troh keunoe tui seumayang, troh bak aki, kan jeuet sampôh sipatu. Na huköm muda nyoe lam kitab, sampôh dua. Di Arab, teungku, nyan awak-awak keureuja bangunan nyan lôn kalon bak-bak WC ideh, bak-bak teumpat tui seumayang ideh, lheueh tui seumayang awak nyan sipatu bak aki, seumayang ju ngon sipatu. Ya, artinya jeuet peutamong sipatu lam meuseujid, syarat beugleh bèk meunajih, ya. Tapi di Aceh bèk neuk tes, ya. Ci neutéh neusôk sipatu beugleh ju neutamong ju lam meuseujid. Ka lheueh tuléh stop sandal sipatu, neutamong lam meuseujid. Nyang ureueng ka adak-adak hana ijeuet poh meunoe peugah bak ngon ni. Pungo bang nyan. Nyang salah-salah cit, cit puam bak utak di tumbok. Kurang aja, neuhan tupeue lam meuseujid peutamong sipatu. Padahai walaupun huköm jeuet peutamong lam Masjidil Haram nyan teuntra-teuntra nyang jaga bak sagoe Ka'bah nyan sipatu isôk. Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe talôn peugah. Awaknyan pakèk sipatu mandum, eh. Ijak juprak pruek pakèk sipatu teuntra nyan. Pai sipatu gleh, ka lagèe sipatu tanyoe, lam WC gob, tatamong, ya, tamong lam meuseujid, puhai khok bak ulèe. Rupanya Nabi Musa watèe geuneuk tamong nyan geukheun lé Allah, "Musa, suet sipatu, suet silop, bèk sôk silop, tamong lam meuseujid." Nabi Musa geusuet silop, baru geutamong lam meuseujid. Ka, nyan Nabi Musa. Nyang aneh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék peue u laôt droeneuh? Isra Mi'raj peue u laôt? Soe nyang ka jak u laôt? U langèt. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia langèt ngon bumoe? Mulia langèt. Nyang peurtama langèt dimanyang. Bumoe di miyueb. Alèh nyan di bumoe nyoe dumpeue na najis. Bangké dumpeue bangké, maksiet, macam maksiet na di bumoe. Ureueng meuzina na bak geutanyoe, ureueng meujudi na bak geutanyoe, ureueng poh gob, dumpeue leungkap. I langèt hana. Bak gampông geutanyoe nyoe lakèe meu'ah inoe, nyoe agen-agen sabu-sabu na daerah geutanyoe. Dum uroe nyoe ya Aceh. Agen sabu-sabu, tapi langèt hana. Hantom tadeungoe peugah lé polisi bak ngon, "Oh, ma capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, 3 ton dia bawa lari. Sekarang dia hilang." Itanyong, "Ke mana dia, Bos?" "Udah naik ke langit." Hana. Karena ureueng maksiet han leupah u langèt. Nyang na leupah u langèt nyang para nabi na, dan soe nyang duek di langèt? Para malai. Nyang keujeuet watèe Isra Mi'raj Nabi ban geuék langèt phon geukalon ureueng raya that-that, di sampéng na ureueng lom nyang itam muka, di sampéng nyang putéh muka, geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, soe ureueng nyang raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Nyan keuh indatu manusia." Meunyoe basa tanyoe, pabrék manusia, Muhammad. Nabi Allah Adam, man soe rot uneuen nyan, nyang umat-umat geuh nyan, nyang putéh muka nyan ureueng nyang ibadat, nyang itam muka jih ureueng-ureueng nyang maksiet. Teugeuék u ateueh lom, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, ureueng tari that-that soe nyan, itu Nabi Yusuf, Muhammad. Meurumpok Nabi Idris bak langèt keupeuet, meurumpok sampai Nabi Ibrahim dan sebagainya. Meunyoe meunan di langèt-langèt itu para nabi na, nabi. Nabi Muhammad geuék u langèt, kan cukup mulia langèt. Tapi ngon silop geuék. Ngon silop, silop laju bak aki Nabi, ék ju ngon silop. Rupanya langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, sampai trok bak langèt keutujôh. Watèe trok bak langèt keutujôh, di langèt keutujôh nyan na saboh teumpat nyang beunama Aras. Bak Aras nyan meusapat ribuan, bukan ribuan, jutaan malaikat, bahkan triliunan malaikat. Nyang malaikat nyan geuboh nan malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah, malaikat nyang paleng mulia, la ya'sunallah, yang tidak pernah berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya meujuta, meutriliun malaikat nyan bak Aras nyan. Nabi tanyoe watèe trok bak Aras, geuteupeue Aras nyan teumpat mulia. Maka Nabi geusuet silop. Watèe Nabi teungoh geusuet silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bèk suet silop. Jangan buka sendalmu, Muhammad. Gilhô Aras ngon silop gata. Bloh Aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia silop gata ngon Aras." Maka neukheun lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata, Muhammad, meu Aras hana lôn peugöt, sapeue hana lôn peugöt. Meunyoe meunan gilhô Aras nyan ngon silop gata. Nabi ngon silop geuék ateueh Aras. Nyan, maka kan, na tom neueu lé silop Nabi? Silop Nabi na tom neueu? Hana. Buka Google tuléh, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Bèk bak Lazada hana itu, oh. Bak Google. Ya, coba kirim silop Nabi Muhammad, sendal Nabi Muhammad, kirim laju. Jadi gamba silop Nabi Muhammad nyoe gamba replika keunan. Aci neueu keunan bak meuseujid nyan keunan, ya, bak pintoe geureubang meuseujid nyan, lagèe bak jeundela watèe keunan tincu meunoe kan. Rupanya kan na meunoe tincu sab. Jadi kan bak tupi keunan, nyang tupi putéh lagèe nyoe, nyang tupi putéh nyoe lakèe meu'ah. Nyang tupi lagèe nyoe putéh keunan nyang i ateueh jih kadang-kadang ijo tulésan keunan. Ladôm kunèng ipeugah gamba i ateueh nyoe keunan, nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Silop Nabi. Ha, bak tupi ureueng agam keunan, nyang na meugamba nyan, nyan silop Nabi Muhammad. Man keupeue ipeuduek bak ulèe, Teungku? Manusia geukheun nyoe ra'sun. Ra'sun maknanya kepala. Meunyoe kepala nyan di langèt geukheun aras. Aras nyan teumpat nyang tinggi. Maka pakon geuboh nan keu aras. Nyoe rak aras cit meunaji, ulèe, ra'sun, aras. Teumpat nyang, pakon geupeuduek nyan gamba silop Nabi bak ulèe. Nabi geuék ngon silop iho bak langèt nyang keutujôh. Maka nyan gamba silop Nabi bak ulèe tanyoe. Walaupun i kamoe agam na ulèe laén di miyueb. Nyan ho ka teuingat. Maksud jih ulèe teuôt. Nyang di miyueb ka ulèe teuôt, teuma kareuna hana yum ulèe teuôt leubeh meuyum ulèe nyoe nyang di ateueh, maka silop Nabi tapeuduek bak ateueh ulèe teuh. Nya, nyan gamba. Lôn tuan pernah lôn jak ceuramah sigoe u Medan keudeh meu. Watèe di Medan di bak Aceh Sepakat watèe nyan. Di Medan Jalan Gagak Hitam keudeh. Rupanya na Hotel Grand Jame saboh inan. Ha, Hotel Grand Jame ata ureueng Matang Geulumpang Dua. Ha, ka tuwoe lôn nan. Watèe nyan gobnyan geuneuk jak haji lôn jak dakwah bak nyan. Geukheun lé gobnyan, "Lôn Teungku ureueng Matang Geulumpang Dua. Hotel Grand Jame. Nyoe asai ka neujak u Medan Teungku kon sunat wajéb éh inoe bak nyan." Watèe lôn woe beungoh geujok teuseudeukah lom keu lôn, lhèe sijuta geujok péng. Biasa tanyoe éh bak hotel, kan tanyoe bayeue hotel. Nyan balek sigoe. Ureuëng hotel bayeue lôn. Ilôn teuingat, keu ilôn meunyoe lagée-lagée nyan tiep malam kuéh bak hotel. Nyan idéh Medan, inoe Bireuen, oh, hana kureueng BO pih, hana turi-turi Teungku Wahid, ada Teungku Wahid pih teutap di na, hana koh-koh. Nyang keujih kèe kutem éh bak galon pre. Bukai lé, peubuet ka keunan. Rupanya watée lôn tuan éh bak hotel nyan, Hotel Grand Jame, bak hotel nyan lam sigoe minggu sigoe na beuet geupeugét, luar biasa. Na beuet. Ha, na pengajian. Nyang seumeubeuet aneuëk Abu Keumala. Teungku meunyoe hideh Abi Ridwan ikheun. Abi Ridwan, aneuëk Abu Keumala geubeuet di Samalanga geuh nyan. Nyang geuh nyan tukang seumeubeuet. Rupanya hinan na nyan bak hotel nyan, geukheun lé ureuëng hotel nyan. Watée ceurita-ceurita keu Abu Keumala, geujak cok lah saboh kitab lagée map rayeuk, rayeuk meunoe. Ya, geucok geujok keu lôn. "Droeneuh na ata nyoe, Abu?" "Na, Gurée." "Bah, peue ata?" "Nyoe ata nyang geukarang lé Abu Keumala." Nya, lôn kalon teuk asoe kitab nyan tauhid, lôn buka, lôn buka, lôn buka. Nyoe ceurita ata lôn peugah tanyoe ceurita ék u langét Nabi Musa nyoe, Nabi Muhammad geupeuék silop, nyang keu ceurita lam kitab nyan. Rupanya hinan lam kitab nyan geupeugah ju gamba-gamba lé Abu Keumala. Gamba silop Nabi Muhammad, artinya Nabi geutanyoe kon hanya Nabi geupeumulia, trok bak silop geupeumulia. Maka malam nyoe geutanyoe taperingati uroe lahé Nabi, rupanya uroe-uroe lahé geupeumulia lé Allah. Itanyoe meudua 17 Agustus tapeurayeuk uroe lahé. Uroe nyoe ceuneuk uroe nyang hana-hana peunteng ipeurayeuk, ya, mi kan? Ya kan? 17 Agustus taduek hari kemerdekaan ipeurayeuk lé ureuëng, tapi uroe hana peunteng. Uroe nyoe trok bak memperingati hari AIDS sedunia, na peunteng kan? Ureuëng keunong-keunong AIDS iperingati. Nyoe hana teupeu. Na hari ibu nyoe kan? Hari ibu diperingati. Nyang gura hari bapak meusigoe hana iperingati. Ilôn keuneuk pakat awak nyoe jak demo sigoe-goe. Hari bapak hana iperingati, hari ibu diperingati. Uroe nyoe na hari hana ka teupeu-teupeu hari meutamah. Trok bak hari Valentine Day na. Hari kasih sayang. Jadi hari Valentine Day nyan jok bungong, aneuk agam jok bungong keu aneuk inong, bai teuma bungong. "Oh, selamat hari Valentine, oh ma." Teumpat peugah lagée-lagée uma tangga trok malaikat maut ju keudeh. Man peue hanjeuet hari kasih sayang Teungku, hari kasih sayang peumeucéh bak uroe nyan, beusabe-sabe ju kasih sayang pakon hanjeuet. Teuma meunoe bék sampai aneuk muda ngon aneuk gadih meukasih sayang. Nyang tuha-tuha beutasayang. Aci tapeugét hari kasih sayang ureuëng tuha, tabloe ranup-ranup, seulamat hari Valentine Day nèk. Empat ranup, alah, alhamdulillah, nèk, tatrép ka hawa, tatabeu ka abah, singoh lom beuh. Jak u Meureudu bloe adée-adée ka na, empat buah adée ka na. Uma, alhamdulillah, leukiet that agak ata ka na, beda ngon ata ka la. Uroe nyan ata ka la ibloe hana mangat, mangat ata ka na, meuhi keudeh leukiet teubai barang ata ka na. Adée, adée, bék ho laén deungon. Droeneuh pikeran ho laén meuneupeugah aneuk teungku hana paih, padahai kon droeneuh ho laén ju wék-wék ulée neuh. Meunyoe carông droeneuh peugah, peugah droeneuh. Ka, nya, meunan cit tapeugét hari kasih sayang meunan. Hari kasih sayang, tabeudôh tajak bak panti jompo, jak ba makanan, jok keu ureuëng tuha panti jompo nyang hana aneuk geulée dan sebagainya. Tajak bak panti asuhan aneuk yatim, nyan hari Valentine Day. Ba kado, ba bajée, bloe itangen keu aneuk yatim. Seulamat nyak beuh, uroe nyoe hari Valentine Day. Meunyoe nyan tapeugét peue salah? Nyoe mi kan? Ah, itu yang kan hari Valentine Day bagi keudeh ngon WA puta urusan nyang ka aneuk inong gob hari Valentine Day. Ahli nyan peue lom, hari berhenti merokok sedunia. Nah, nyan. Pakat berhenti merokok sedunia. Soe ureuëng Aceh tapakat berhenti merokok sedunia? Buleuen puasa Tuhan tham han geubi pép rukok, lawét pép. Teungoh itu, teungoh pép rukok. Nyan jan malam, itu ju rukok ipép. Tatanyong keupeue neupiep rukok, meunoe Teungku, jamok le that. Adak meudeh jamok kan watée geusut ileue kan bak punggong ikab, keupeue geupiep rukok rot ateueh, peugah geupiep rot yup. Meunyoe meunan uroe laén dum diperingati, hana ka teupeu-teupeu hari ibu, hari nyoe, hari jéh. Apa salahnya kita peringati hari lahirnya Nabi Muhammad? Maka wajar that-that geutanyoe malam nyoe taperingati hari lahir na. Mudah-mudahan taharap syafaat Nabi singoh di akhirat beusapat ngon Nabi. Hadirin yang berbahagia, mi-e tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bahagian Bireuen. Sebagai penutup malam nyoe, mungkin hana panyang lôn peugah teuntang cerita Nabi, tapi makna jih adalah bersyukur bunoe, syukur geutanyoe kepada nikmat Allah nyang ka geubi, geupeulahé Nabi Muhammad, geubi nikmat macam-macam dum. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang leubeh bersyukur. Hadirin yang berbahagia, sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet